Үтүмэн үөрүүлээх, үүммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, ытыктыыр, таптыыр көрөөччүлэрбит. Сылаас сыһыан, истиҥ мичээр, эйэҕэс кэпсэтии, чэгиэн турук бүгүн эһигинэр ыаллаатын. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпиэрин саҕалыыбыт. Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Ньургуяна Александрова, Аскалон Сэмэнэп өссө биир үлэ-үөрэх күнэ үүннэ. Бука барыгытыгар бигэ туругу, үөрүүнү-көтүүнү, үгүс элбэх ситиһиилэри баҕарабыт. Бүгүн биһиги саҥа ыйга үктэнэн турабыт кулун тутар иккис күнэ буолар. Орто күн э аан күн, аан күн бэнидиэнньик буолар. Онон саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаламмытынан бука барыгытыгар итии-истин эҕэрдэ. Уонна тону биһиги бу ыйга аан күҥҥэ уонна ханыы күҥҥэ тахсар буолуохпут Ньургуяналыын. Онон саҥа сэттиэлэни сырыы аайы биһигини кытта көрсөргө бэлэм буолуҥ, үөрүҥ-көтүҥ. Биһиги эмиэ наһаа үөрэбит, долгуйабыт уонна бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 36 кыраадыс тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 20 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 25 18, соҕуруу улуустарга 36 23, Бүлүү сүнньүнэн 37 25, Өлүөнэ алын тардыытынан 31 23, арҕаа улуустарга 32 25, Халмадиир улуустарыгар 35 20, Дьааҥыга 35 24, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 39 33 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 29 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 769 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ биир миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 21 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Өссө төгүл үтүө буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска бары күөх экраҥҥытын холбообут буолуохтааххыт. Онон бу чааска эһиэхэ анаан сахалыы сайаҕастанан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт. Студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө асадан. Дойду баһылыга Владимир Путин элбэх оҕолоох ыаллары өйүүргэ сорудах биэрдэ. Ол курдук Россия Федерациятын сокуонугар элбэх оҕолоох ыалларга тохсунньу маҥнайгы күнүттэн оҕо төрөөһүнүгэр ыйдааҕы босуобуйаны хаттаан аныыр быраабы олохтуур уларытыылары киллэрэргэ соруйда. Уларытыылары бэс ый маҥнайгы күнүгэр диэри түмүктүөхтээхтэр. Сорудах Российскай Федерация премьер-министрин Михаил Мишустин тус хонтуруолугар турар. Саха сиригэр хат буолууга уонна олонууга үрдэтиллибит босуобуйаны 201 устудьуон калла. Ааспыт сыллаахха 6597 үлэлии сылдьар дьахтар социальнай пуонда Саха сиринээҕи салаатыттан хат буолуунан уонна олунунан босуобуйалла. Бу сыл саҕаланыаҕыттан өйөбүл дьаһалынан тыһыынча үс ийэ туһанна. Санатан эттэххэ, ааспыт сыл балаҕан ыйыттан социальнай пуонда отделениета маннык төлөбүрү үлэһит дьахталлар эрэ буолбакка, устудьуоннар эмиэ ылыахтарын сөп буолла. Босуобуйа төлөбүрэ уоппуска бүтүннүүтүн тухары туттан оҥоһуллар. Былырыын балаҕан ыйыттан босуобуйа өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 201 ийэ устудьуонка оҥоттордо. Төлөбүрү ыларга сайабылыанньаны хат булунан уонна төрөөһүнүнэн уоппуска бүппүтүн кэннэ алта иһигэр госуслуга портал нөҥүө Россия социальнай пуондатын Саха Республиката отделениетыгар клиеннары кытта үлэлиир сулууспаҕа эбэтэр МПЦ-га туттарыахха сөп. Үһэ Бүлүү улууһугар бу нэдиэлэҕэ офтальмолог хирурдара кэлэн үлэлээтилэр. Туох аппарааттарын туттар тэриллээн барытын тиэнэ кэлэн икки хирург уонна икки сиэстэрэ үлэлээтэ. Сорох күн 30 ардыгар 120 эпэрээссийэни миэстэтигэр оҥордулар. Ыарыһах катаракта эпэрээссийэни кэннэ олус түргэнник чөлүгэр түһэр, сарсыҥҥы күнүгэр 100% үчүгэйдик көрөр буолар. Уочаракка туруу үлэтэ олус бэркэ ааста, диэн офтальмолог-хирург бэлиэтээн этэ. Үөһээ Бүлүүгэ соторутааҕыта үлэлии кэлбит эдэр окулист ыарыһахтары бэлэмнээн көрсүбүт. Сорохтор кинилэр саахары туһунан катаракта. Онда ол иһигэр өссө бааллар, бile осложнениялаах, араһынан глаукома, инкэнтэн эмиэ катаракталар эмиэ бааллар. Хаама кырдьаҕас киһи үтэҕин сэттэ хастах. Бүгүн былана улахан аҥаара выпискаламмыта, икки бастакы күн операцияламмыттар. Бары үөрэн-көтөн бардылар. Бүгүн бу бэсиэнэ киһи түһүбэ киһини оҥордубут. Кинилэр олорбутун хассын выпискалыахпыт. Уопсай восстановление биир диэн буолар, только ол аны операция хасыҥҥы күнүгэр уже кинилэр 100% көрөллөр. Если атын патологиялара хоохпуллаҕына, глаукома хоохпуллаҕына, эбэтэр сетчатката хараҕа түгэҕэр туоралар ыйыта хоохпуллаҕына. Профессиональнай чемпионатын региональнай түһүмэҕэ түмүктэннэ. 960-тан тахса оскуола үөрэнээччитэ орто үөрэх кыһатын устудьуоннара барыта 174 компетенцияҕа бэйэлэрин маастарыстыбаларын көрдөрдүлэр. Чемпионат рабочай идэ таһымын үрдэтиигэ, талааннаах ыччаты өйөөһүҥҥэ уонна үлэҕэ киириигэ туһуланар. Бастыҥ кыттааччылар Россия үс куоратыгар сүүмэрдии түһүмэххэ Саха сирин билиһиннэриэхтэрэ. Кыайыылаахтар дойду бастыҥ үлэ тэрилтэлэригэр үлэлиир кыахтаныахтара. Күрэхтэһии профессионалитет федеральнай бырайыагын чэрчитинэн ыччат уонна оҕо национальнай бырайыагынан ыытылынна. Конкурс үчүгэйдик ааста. Күүстээх чилли барбыта. Дьиннээх адаачы курдук ааспыта, аха. Бастаабытым, аха, кыайбытым. Уонна хадача диэн дьону быһааһын. Онно арааһынай үлэлэр буолаллар, спасательнай үлэлэр. То конкурс конкурса билээтим. Үчүгэй уонна үчүгэй опыт тиийин биэрэр. Саха сирэ холобур туттар хоһуун киһитэ Россия Дьоруойа Радомир Максимов туһунан Былатыан Ойуускай аатынан түмэр быыстапкатыгар сиһилии билсиэххэ сөп. Манна күүстэн тахса материал уурулунна, ол иһигэр Герой Максимов анал байыаннай дьайыыга сылдьан ылбыт бойобуой наҕараадалара, Герой сулуһун уонна кини аата иҥэриллибит алмаас куоппуйата бааллар. Маны тэҥэ Радомир Максимов оҕо сылдьан түспүт хаартыскалара, спорка, култуураҕа үрдүк ситиһиилэрин туоһулуур мэтээллэрэ, үөрэнээччилэр суруктара, хомоҕой хоһоонноро ууруллубуттар. Өссө видеоматериаллары көрүөххэ сөп. Үүнэр көлүөнэҕэ эр санаалаах буолууну иҥэрэр быыстапка литература түмүгэр кулун тутар 18 күнүгэр диэри туруоҕа. Хакайһырын ахсыс дьоруойа Радимир Максимов быыстапката Таатта улууһуттан биһиги музейбит филиала Хадаайа литературнай музейыттан кэлэн турда. Оттон бу быыстапкаҕа спортка, үөрэххэ, кэрэҕэ дьулуһуута барыта көстөр. Оннуттан бу Владимир Владимирович Путин киниэхэ туттарбыт дьоруойун сулуһун копията, дьиҥнээх грамотата, оннуттан кини алгыс ылбыт Мандар Уустан ылбыт быһаҕа баар, ол быһаҕын кини бэйэтин кытта дьаһадьыбыт диэн кэпсээн баар. Оннуттан атын да уустар киниэхэ бэлэхтээбит хомустара, быһахтара эмиэ бааллар. Бу чааска тахсар сонуну түмүктүүбүн. Кэлэр эпииргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакынан көрүҥ. Онтон киһи былааннаах ыдьахтаах дииллэр. Хайаан даҕаны күҥҥүн, ыйгын, сылгын былааннаа диэн уйулҕа, уйулҕа үөрэхтээхтэрэ сүбэлииллэр этэллэр. Онон бүгүҥҥү күммүтүн былаанныырбыт туһугар биһиэхэ сулустар көмө буолуохтара. Эһиэхэ анаан гороскоп сүбэтин ыйыытын таһаарабыт. Хой, сэттиэлэ саҕаланыыта үгүс хамсаныылары эрэйиэ, дьону кытта алтыһыыга, кэпсэтиигэ, дуогабардаһыыга элбэх болҕомтону ууруоххут. Ханыы күн уонна орто күн айар үлэһиттэргэ ордук таһаарыылаах. Өрөбүллэргэ эккит-сииҥҥит сынньалаҥы көрдүө, онно наадыйбат буолар сыыһа, таһырдьа дьаарбайыы, айылҕаҕа тахсыы, чэпчэки спорт үчүгэйдик дьайыахтара. Оҕус, харчы, баай-дуол сыһыаннаһыыларыгар бэрт сэттиэлэ саҕаламмыт. Саҥа барылы олоххо киллэриэххитин баҕарар буоллаххытына, ылсыҥ. Тус олоххо кыра мөккүөрдэр, өйдөспөт түгэннэр тахсыахтарын сөп. Олус ыгылыйбакка, холкутук сырыттаххытына, барыта орун-оннугар түһүө. Дьиэни-уоту көрүнэргэ уолдьаспыт. Билигин буолбатаҕына, хаһан? Игирэлэр, араас мүччүргэннээх сырыылар, соһуччу түгэннэр эһигини күүтэллэр. Тоҕоостоох көрсүһүүлэр, саҥа сонуннар, этиилэр туһаҕа эрэ барыахтара. Хорсун буолартан толлумаҥ, бу эһиги кыайыылаах сылдьаргытыгар сүрүн хаачыстыбаҕыт. Биир эмит күн сэлэспэҕитин сынньата түстэххитинэ, бэйэҕит даҕаны абырыныаххыт этэ. Араак, киэһэ утуйаары сытан урукку кэмнэргитин санаан ыларгыт элбиэҕэ. Үөрүүлээх, харах уулаах даҕаны түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Биири өйдөөҥ, уруккунан олорор сыыһа, билиҥҥигитин санааҥ. Былыргыны былыт саппыта диэн этии эһиэхэ ананар. Санньыар санаалартан аралдьыйар бастыҥ дьарык ас астааһына. Мэлдьи сатыргытынан эрэ муҥурдаммакка, саҥа бүлүүдэлэри боруобалаан көрүөххүтүн сөп. Хахай, дьон кэрэхсэбилин тардар дьоҕургут күүһүрбүт. Хас хамсаныыгыт, саҥаҕыт барыта олус кэрэтик көстөр. Сэттиэлэ ортото куһаҕана суох кээмэйдээх харчы эбэтэр күндү бэлэх кэлиэҕэ. Уйулҕа тууйуллар, санаа баттыыр түгэнигэр кыратык соҕотох сылдьа түһэр көмөлөһүө. Бэйэҕит таптыыргытын аһааҥ, сөбүлүүргүтүн ылыныҥ, кэмигэр утуйан ылыҥ. Кыыс, Үлэ чааһа этэҥҥэ, бары-барыта санаа хоту барыа. Сүрэҕэлдьиир турук эмискэ саба бүрүйүөн сөп. Маннык түгэҥҥэ бэйэҕитин мөҕүттүмэҥ, эһиги инчэҕэй эттээх киһи буоллаххыт. Ол гынан баран бу турукка толору умсар эмиэ мөкү түмүктээх буолуо. Ол иһин бэйэни хонтуруолланар ханнык даҕаны түгэҥҥэ тоҕоостоох. Ыйааһын. Астынаргытынан дьарыктаннаххытына сэттиэлэ устата чөл туруктаах сылдьыаххыт. Маҥнайгы күннэргэ доҕоттортон биир идэлээхтэртэн соһуччу сонун эбэтэр үчүгэй бэлэх кэлиэн сөп. Чэбэр күҥҥэ маҕаһыыҥҥа бараргытыгар болҕомтолоох буолуҥ, толкуйа суох атыылаһыылар элбиэхтэрин сөп. Өрөбүллэргэ таптал сылааһыгар кустарыаххытын баҕарыаххыт. Холоонноох доҕоргутугар тугу баҕараргытын көнөтүк этэ сатааҥ, ырааҕынан эргиттэххитинэ өйдүө суоҕа. Скорпион, дьолу сомсон ыларга аһаҕас буолар ирдэнэр. Хом санаалары туппат буолуу сырдыкка сирдиэҕэ. Бэйэҕитин иһиллэнэн көрүҥ, олоххут суола баҕаҕыт хоту баран иһэр дуо? Чуумпуга олорон анаарар, үрүҥү-хараны араарар уоскулаҥҥа ылларарга күүс-көмө буолуоҕа. Охчут, сэттиэлэ саҕаланыыта эрдэ былааннамматах айан баар буолуон сөп. Үлэҕэ турбут соруктар барыта эһиэхэ сүктэриллэр кутталлара баар. Ханнык баҕарар түгэҥҥэ бэйэ санаатын сайа этэр дьоҕур туһалыа. Өрөбүллэргэ өр кэм кэпсэппэтэх доҕотторгутун кытта бириэмэни олус сэргэхтик атаарыаххыт. Чубуку, Салалтаҕытыттан хайҕал тыллары истэҥҥит сүргэҕит көтөҕүллүө, туруоруммут соруккут кэмигэр ситэн, таһаарыылаах сэттиэлэ буолара саарбахтаммат. Дьиэ кэргэҥҥэ болҕомтону уураргытын умнумаҥ, төһө кыалларынан таптыыр доҕоргутун, оҕолоргутун, аймахтаргытын кытта элбэхтэ алтыһыҥ, кинилэр санааларын истиҥ. Күрүлгэн Аан күн уонна ханыы күн үгүһү өйдүүргүтүгэр, мунаара сылдьыбыт боппуруостаргытын быһаараргытыгар анаммыт үтүө түгэннэринэн толору буолуоҕа. Өйгө кэлбити сурунан иһэр, билиэтинэр үчүгэй кэскили сэгэтиэ. Сүрүнэ, дьиэҕэ олорон хаалымаҥ, быыс буллугут даҕаны дьоннуун алтыһыҥ, тулалыыр кэрэни өйдөөн көрүҥ. Бэйэҕит олоххут бэйэҕит илиигитигэр. Балыктар, түүллэргитигэр болҕойуҥ. Бу күннэргэ сэрэйэн көрөр дьоҕургут үрдүк таһымҥа тахсан сылдьыаҕа. Буолары-буолбаты толкуйдаан, төбөҕүтүгэр буһаран бүтүҥ, түксү! Күннээҕи олоххутун сырдык санаанан толоруҥ, оччоҕо холкутук сылдьыаххыт, олоххут сырдык өҥүнэн туолуоҕа. Биир күнү талан дууһаҕытын кэрэҕэ анааҥ, сөбүлүүр ырыаҕытын истиҥ, минньигэстик аһааҥ, доҕоттордуун дьаарбайыҥ, сааскы көй салгыны иҥэриниҥ. Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук сулустарбыт сүбэлэрин эһиги туһанаҥҥыт, туһалааҕыт эрэ, туһалааҕын эрэ ылаҥҥыт, күҥҥүтүн ситиһиилээхтик атаарыҥ. Салгыы биһиги кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Сандал саас Сахабыт сиригэр кулун тутар ыйга үктэнэн турабыт. Күммүт уһаабыта лаппа биллэр, сарсыардааҥҥы сарыал барыбытын даҕаны үөрдэр буолуохтаах. Күндү көрөөччүлэрбит ото хас биирдии ый саха итэҕэлигэр бэйэтэ туспа суолталаах, элбэҕи этэрдээх диэн Аха, оннук ээ. Кулун тутар ый бу саха итэҕэлинэн Дьөһөгөй Айыы сыла буолар. Ыйа. Ыйа буолар. Онон дьэ бу ыйга халлааммыт уһуур, дьыбар түһэр диэн этэллэр. Уонуттан өбүгэлэрбит ити эн эппитин курдук уруккаттан күммүт-дьылбыт туругун ыйынан көрөн билгэлииллэрдэ. Дьэ бу ый суолтатын, туох уратылааҕын кэлэр материалга билиэххэ. Кулун тутар Дьөһөгөй Хоруу, хоруу, хоруу Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килбэппит, дьиэни диэлитээччи, күрүөнү уһатааччы, алтан сэргэни анньааччы, аал уоту уматааччы, күн Дьөһөгөй Айыы Тойон, бэттэх көрөн мичик гын. Дом, кулун тутар ыйга Дьөһөгөй айыы чугаһыыр. Өбүгэлэрбит этэллэринэн сырдык уонна хараҥа, сылаас уонна тымныы охсуһар кэмэ. Ол иһин кубулхаттаах кулун тутар ыйа, саас кэлэр ыйа диэн этэбит. Кулун тутар ыйга күн уота сылыйар, таһырдьа уурбут хаһаас аспытын салгын сиир. Тыа сиригэр олорор ыал аһын-үөлүн сайыҥҥы иһэр мууһун булууска уурар. Салгын чэбдик да чэбдик буолар. Былыр тот салгын диэн ону этэллэрэ. Оннооҕор сур бөрөлөр салгынынан эрэ тотон сылдьыан сөптөөх. мөлтөх кэмнэрэ буолара. Былыыр-былыр Үрүҥ Айыы Тойон үөһээ дойдуттан кынаттаах сылгыны кытта киһини орто дойдуга анаан түһэрбит. Сылгы кинини Аал Луук мас үүнэн турар төрдүгэр олохтообут. Аал Луук мастан үрүҥ илгэ таммалыы турара үһү. Киһи ону эмсэхтээн үүнэн, үрдээн бухатыыр буолбут. Онтон Дьөһөгөй сылгы төрдө буолбут. Сылгы баар буолла даҕаны дьоҥҥо хаһаайыстыба, дьиэ-уот баар буолар. Өбүгэлэрбит өйдөбүллэринэн дьон Аал Луук мас тула дьиэлэнэн-уоттанан, сүөһү-сылгы иитэн, үлэлээн-хамсаан олорбута. Үлэһит киһи олоҕун үчүгэйдик оҥостор диэн былыр-былыргыттан этэллэр. Билигин даҕаны оннук. Үлэһит киһи кэскилэ киэҥ. Туллук хаара кулун тутар ый ортотугар сыыр сирэйин хастыыр, мас көмнөҕүн көтүтэр тыала түһэрэ. Онтон туллук хаара түһэр, ону кытта туллуктар кэлэллэр. Туллук кэллэ да саас буолар, кэбиһиилээх окко түһэн от сыатын сииллэр. Туллук былыр уол оҕо бастакы булда буолар, кыл туһаҕы иитэн бултуура. Күндү көрөөччүлэрбит, хас сэттиэлэ ахсын биһиэхэ парламент илдьитэ диэн ааттаах рубрикалаахпыт. Көрүөххэ сэргиэххэ, республикаҕа сүрүн сокуону ылынар тэрилтэбит дьэ туох сонуннаах эбитий? Бүгүн Ил Түмэн сэттис ыҥырыылаах мунньаҕа уон сэттис уочараттаах пленарнай мунньаҕын ыытар. Проблема уровень заработной платы. Пытаетесь, по каким расходам вы его сейчас раскинете? Имеются ли факты так называемого бутлегерства у вас в селе? Вопрос снижения требований по открытию автодромов. Считаю, что такая риторика не просто ошибочна, она опасна. Ким да миэхэ манна бэйэм төрөөбүт тылбынан саҥарарбар саба саҥарбат. Государственная программаттан үгү устуу хатыланан сөптө. Как вы это объясняете и когда и как собираетесь исправить и исполнить поручение главы республики? Ылыннарыылаах этиилэр, хамсатыылаах, дьайымтыалаах быһаарыныылар. Ил Түмэн 17 киэҥ ыҥырыылаах мунньаҕар бэбиэскэнэн 36 хокуон барылын көрдүлэр. Улахан ырытыһыылаах, дьүүллэһиилээх түһүлгэҕэ Саха сиригэр буруйу оҥоруу көрдөрүүтүттэн саҕалаан, өрөспүүбүлүкэҕэ үп-харчы хамсааһыныгар тиийэ араас сытыы боппуруос турда. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта дьокутааттар болҕомтолоруттан түспэт. Пленарнай мунньахха биир тыҥааһыннаах, элбэх санаа үллэстиилээх түгэнинэн бу салааҕа үбүлээһинин көрүү буолла. Субу күҥҥэ биир тыын боппуруоһунан үүт субсидиятын харчытын тиксэрии. Сүбэ биэс сыл түмүгүнэн биһиги эбии туттарбыт үүппүтүгэр субсидиябытын биэһинчи мөлүйүөнү дьоммутугар эргэбитигэр тириэрдибэккэ хаалбыппыт. Онон билигин бу Ил Дархан анал поручениетынан биһи туруорсубутунан бу кулун тутар 13 күнүгэр ыла тиийиһи хабыахтара. Төһө даҕаны бюджет кырыымчыгын иһин, ыараханын иһин бу тыа хаһаайыстыбатыгар бу эбии харчыны булуохтаахпыт, бу дьоммутугар эргэбитигэр государственная поддержканы улаатыннарыахтаахпыт диэн позициябытын правительствоны кытта биир тылга кэллибит уонна итини кытаанах хонтуруоллуохпут. 17 киэҥ ыҥырыылаах мунньахха хотугу сиргэ сыһыаннаах үс улахан сокуону ылыннылар. Ол иһигэр хотугу дьиэ табатын иитии туһунан сокуоҥҥа уларытыыны киллэриини иккис ааҕыыга бигэргэттилэр. Табаһыт бу айанны сылдьан ханна баҕарар бэйэтин сиригэр-уотугар бу федеральнай сокуонна балыктыыр уонна бултуур бырааба бэриллибитэ. Бу сокуон биһи Сахабыт сирин сокуонугар отто үөрэ-көтө Һурулунна, ылылынна. Кэнники кэмҥэ дьон арыгы буортутун, содулун өйдөөн, нэһилиэгинэн быһаарыы ылынан аккаастанар буолла. Хачыкаат нэһилиэгэр арыгы бородууксуйатын атыылааһыҥҥа толору бобууну киллэрэр туһунан сокуон барылын дьокутааттар биир киһи курдук өйөөтүлэр. Маныаха туруоруллубут сорук төһө да ситтэр, үлэ салҕанар диэн Ил Түмэн дьокутаата Олег Марков иһитиннэрдэ. Хаҥалас улууһун өрүс нөҥүө биэригэр сытар нэһилиэктэригэр арыгы атыыта нэһилиэккэ барытыгар бобулунна. Ол эрэн оттон манна сүрүн кыһалҕанан биһиги бу федеральнай трассаҕа турар нэһилиэктэр буолалларын быһыытынан бу трасса кытыытыгар турар кафелар арыгы атылыылларыгар биһиги улахан болҕомто ууруохтаахпыт. Бу кафелары хомойуох иһин ити сокуонунан кыайан саппаппыт. Нэһилиэк иһигэр атыланар бобуллубутун үрдүнэн бу кафелар нэһилиэк территориятыгар киирбэт буолан биэрэллэр. Ол иһин биһиги билигин аныгыскы хардыынан нэһилиэк аттыгар турар кафеларга арыгы атыламматын туһугар киирсиини күүһүрдүөхтээхпит. Саха сиригэр чөл олохтоох нэһилиэк ахсаана сылтан сыл элбээн иһэр. Билигин 200-тэн тахса нэһилиэнньэлээх пууҥҥа итирдэр утаҕы атыылыыр хааччахтанан турар. Бэрээдэги хонтуруоллааччылар түүннэри аһыы утаҕынан эргинэр маҕаһыыннары бопсор үлэни былаанныыллар. Сегодня, благодаря и законодательному собранию, и нашей работе, у нас снижено где-то на 200 точек, которые реализовывали алкогольную продукцию. Но все равно, если посмотреть, сегодня у нас в республике работает 60 точек, которые реализуют алкогольную продукцию до 4 утра. Нужны они столько? Да, конечно, нет. Потому что это и совершенное преступление, это и семейные проблемы. Пленарнай мунньахха Россия спордун туһунан сокуон бэһис ыстатыйатыгар улартыыны киллэрэри дьокутааттар өйөөтүлэр. Дойду спорка министиэристибэтин иһинэн киирэр тэрилтэлэр ортолоругар Олимпиадаҕа киирбэт спорт төрүт көрүҥнэрэ диэн салааны эбэри туруорсуохтара. Бу Россия спорду министерствота аккредитованный федерациялаах көрүннөрөргө эрэ кини көмөлөһөр, үп-харчы уонна сайыннарыы өттүнэн, ол эбэтэр 170 күнүттэн күн бүү мас тардыгытары киирээддер. Өскөтүн бу статья уларыйан киирэр түгэнигэр Госдумаҕа манна министерство анаан-минээн бу системнай тиһиктээх үлэни төрүт көрүнэн сайдыыларыгар ууруо этэ уонна кинилэргэ онно үп-харчы көрөн үлэни-хамнаһы ыытыа этэ. Күн бүгүн бу көрүннөрү Россия уонна аан дойду таһымыгар сайыннарыыны регионнар бэйэлэрэ көрө сылдьаллар. Парламент сонуннарын сиһилии Ил Түмэн.ру сайтка ааҕыҥ. Үтүө хасырдан күндү көрөөччүлэрбит биһиги бириибитин салгыыбыт. Ол курдук бүгүн түгэн кэрэһитэ рубрикаҕа олоҕун бүүс бүтүннүү биэһэнтэн тахса сыл бу оҕону иитиигэ, образованиеҕа анаабыт. Үһэ Бүлүүтээҕи физико-математическай оскуолаҕа биология учууталынан бэриниилээхтик үлэлээбит Мария Ивановна Мерикянова туһунан көрүөҕүҥ, сэргиэҕиҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө сарсырданнан күндү көрөөччүлэр! Учуутал диэн тылга дириҥ өйдөбүл, сырдык санаа, таптал, махтал, ытыктабыл барыта түмүллэр. Бүгүн эһиэхэ Үөһээ Бүлүүтээҕи физико-математическай оскуола уонна оҕону иитиигэ биэс тахса сыл кыһамньылаахтык үлэлээбит учуутал Мария Ивановна Мэрикээнова туһунан кэпсиэм. Бу түгэҥҥэ эһи көрөҕүт Есть такая школа диэн Илин Сибиирдээҕи кинохроника устуутун. Өрөспүүбүлүкэҕэ физико-математическай үөрэхтээһини бастакыннан тэрийбит, иилээбит-саҕалаабыт, олох сайдыытын ирдэбилин эрдэттэн өтө көрбүт уһулуччулаах учуутал Саха Саарына СССР народнай учуутала Михаил Андреевич Алексеев буолар. Ол курдук 60 сыллар саҥаларыгар Үөһээ Бүлүүгэ Михаил Андреевич көҕүлээһининэн физмат класстар тэриллэн үлэлээн, оҕо аймах билиигэ сырдыкка кэрэҕэ тардыһан үөрэхтээх дьон буолан барбыттара. Физмат класстар аһыллан айымньылаахтык үлэлээбиттэригэр улахан кылаат киллэрбит дьон учууталлар буолаллар. Оччолорго Дмитрий Спиридонович Спиридонов, Василий Сафронович Долгунов, Александр Иванович Семенов, Николай Федорович Иванов, Афанасий Алексеевич Маттасынов курдук учууталлар баар буоланнар оҕолор сиэр-майгы, эт-хаан, өй-санаа өттүнэн сайдан, билиигэ-көрүүгэ тардыһыылара кэҥээн барбыта. Биир онно киэҥ билиилээх энтузиаст учуутал, үлэтигэр бэриниилээх, майгылаах бастыҥа буолар Үөһээ Бүлүүтээҕи иккис нүөмэрдээх физмат оскуолаҕа биология учууталынан өр сылларга үлэлээбит Мария Ивановна Мерикянова. 1962 сыллаахтан Үөһээ Бүлүүгэ биология учууталынан үлэтин саҕалаабыта. Кини үөрэтэр уруоктарын ирдэбиллээхтик үрдүк таһымҥа ыытара, өрө көтөҕүллүүлээх, эрчимнээх дорҕоонноох чуолкай куолаһынан ылыннарыылаахтык кэпсиирэ. Мария Ивановна күнүстэри-түүннэри эҥкилэ суох эппиэтинэстээхтик үлэлээн, педагогическай үлэ маастара, үрдүк кылаастаах педагог, Сорос фондатын биэс төгүллээх стипендиата, Саха СССР үтүөлээх учуутала буола үүммүтэ. Ханнык баҕарар учуутал үөрэппит оҕолорунан киэн туттар. Мария Ивановна үөрэппит оҕолоро Олимпиада кыайыылаахтара, призердара буолаталаабыттара уонна билигин араас хайысхалаах эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Кини оскуола саадын маһын олордууга улахан үгүнү оҥорбута. Үүнээйи, сибэкки арааһын олордон, үөрэтэр оҕолоругар нэһилиэккэ, республикаҕа холобур буолбута. Кини олордубут үүнээйилэрэ оҕо биология программатын ситэн өйдүүрүгэр төһөлөөх көмө буолта буолуой? Манна эһиги көрөҕүт задача диэн 1974 сыллаахха Илин Сибирдээҕи кинохроника устуутун. Мария Ивановна кылаас салайааччытын быһыытынан элбэх оҕону олох киэҥ аартыгар атаарбыта. Ол оҕолор билигин учууталларын истиҥник саныыллар, ахталлар, махтаналлар. Сахабыт сирин биир тарбахха баттанар чулуу учуутала, иһирэх ийэ, эйэҕэс эбэ Мария Ивановна Американова билигин даҕаны чугас дьонугар күүс-көмө, сүбэ-ама биэрэ сылдьар, өлгөм астаах саха алаһа дьиэтин далбар хотуна буолар. Саха сирин историятын биһигини кытта үөрэтиҥ, көрүҥ, истиҥ, сэргээҥ. Эһиги түгэн кэрэһити көрөн аастыгыт, көрсүөххэ диэри. Республика сүрүн сонуннарын салгыбын. Саха сиригэр Земские работники культуры программа кыттыылаахтарынан 27 специалист болуоҕа. Земские работники культуры программа кыттарга сайаапканы тохсунньу 12 күнүттэн, муз устар 15 күнүгэр диэри ылаллар. Муз устар 16 күнүттэн ыам ыйын 15 күнүгэр диэри конкурс хамыыйата сайаапкалары сыаналыыр уонна кыайыылаахтары талыаҕа. Салгыы от ыйын сүүрбэ күнүгэр диэри кыттааччылар испиэктэрэ бигэргэнэр, онтон атырдьах ыйын 10 күнүгэр диэри култуура тэрилтэлэрин кытта үлэ дуогабара түһэрсэллэр. Салгыы дуогабардары баттаһыы атырдьах ыйын 25 күнүгэр былааннанар. Бырагыраама кыттыылаахтарыгар 2 мөлүйүөн солкуобай суумалаах биир кэмнээх компенсация төлөбүрэ бэриллиэҕэ. Саха сиригэр санитарнай ыраастааһын кулун тутар маҥнайгы күнүттэн балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри республика соҕуруу уонна киин оройуоннарыгар ыытыллыаҕа. Арктика уонна хоту оройуоннарга болдьох арыый хойут муус устар маҥнайгы күнүттэн балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри буолуоҕа. Санатар эттэххэ, ааспыт сылга республика республикаҕа 10 660 субуотунньук тэриллибитэ. Онно 214 тыһыынча киһи кыттыбыта. Субуотунньуктар кэмнэригэр тыһыынча аҕыс көҥүлэ суох бөҕү-саҕы тохпуттара быһаарыллыбыта уонна үс тыһыынчаттан тахса бөх мунньар контейнер былаһааккатын нуормаҕа сөп түбэһэр гына оҥорбуттара. Санитарнай ыраастааһын үлэтин Саха Өрөспүүбүлүкэтэ экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ сүрүннүүр. Ветеринарнай аптека үлэһиттэрэ кыылга-сүөлгэ, көтөргө анаммыт эмтэри Россиятааҕы чиэһинэй бэлиэ тиһик нөҥүө атыылаһыахтаахтар. Ол аата ветеринарнай препарат ханна хаһан оҥоһуллубута барыта дьэҥкэ буолар, ону Россельхознадзор үлэһиттэрэ көрөллөр. Дьокуускай биир зоомагазиныгар тиийэн хайдах эмтэнэллэрин, эргинэллэрин ырыттылар. Ветеринарнай препараттар хаһан оҥоһуллубуттарын, атыыга көҥүллэммит болдьох төһө тутулларын, хайдах харайалларын, ууралларын көрдүлэр. Маны таһынан кулун тутарыйтан уларыйыы олоххо киириэҕэ. Ол быһыытынан дьиэ кыылларын уонна сүөһүнү, сылгыны, табаны эмтииргэ туттуллубут эм-том барыта чиэһинэй бэлиэтиһиккэ көстүөхтээх. Ол аата ветеринарнай препараттары, табаардары эргитии хонтуруола күүһүрэр. Регистрация аяқтақтыр, честный знакка. Онно бээлэрин учетунан записьтан подтверди гынахтаахтар. Кинилэр бээлэрин бухгалтерскай учетунан один из животноводства или агрохолдинг бээлэр ханнык үлэлиир программаларынан интегрируйдуохтаахтар. Бүтэһик уларыйыы балаан бу кулун тутар бастакы күнтэн хааланар. Онно буоллаҕына хаһаайыстыбалар холобур бу эмтэрин по экземплярный учет таһаарыахтаахтар. Ол аата систематтан выводтыыллар. Хас биирдии штука эминэн. Оскуола иннинээҕи үөрэх сылын Саха сиригэр арыйдылар. Манна республика араас оройуонтан уһуйаан үлэһиттэрэ опыт атастастылар. Иитээччилэр маастар-кылаастарга быыстапкалары ыыттылар, итиэннэ аан маҥнайгытын спортивнай күрэххэ кыттан саахымакка бастыҥы быһаардылар. Саната эттэххэ, Россия үөрэҕириитин министиэристибэтэ бу сылы оскуола иннинээҕи үөрэх сылынан биллэрбитэ. Дойду үрдүнэн оҕо уһуйааннара үлэ саҥа стандартыгар көһүөхтэрэ. Маннык уларыйыы төрөппүттэри эмиэ күүтэр. Биһи буоллаҕына бүгүҥҥү мастер-класска бэйэбит бу методичкабытын таһаараммыт кытта кэллибит. Биһиги детсадпытыгар мин киэн туттуум оҕо патриотическай түмэлэ диэн хаһыс да сылбытын бу музейы үлэлэтэбит. Ол ол туохпутунан бу мастер-класс оҥоро кэллибит. Бу манна кэлэн кэлэн турарбыттан биһиги олуһун диэн үөрэбит. Уонна бу бэйэбит мастер-класспытын дьоҥҥо тарҕата уонна бэйэбит эмиэ саҥаны билэ кэлбиппититтэн олус үөрэн турабыт. Саха сиригэр кэрэ аҥардар күннэрин көрсө «Цветы России» диэн улахан быыстапка үлэлиэҕэ. Тэрээһиҥҥэ 27 киргэлтэн турар төрөөбүт дойдутун тириэрдэр ураты сибэккини көрдөрөр юбилейнай киэргэл кыһыл көмүстэн, үрүҥ көмүстэн, титантан, күндү таастартан оҥоһуллубут туруоҕа. Манна Саха сирин биэс сибэккитэ киирдэ, ол иһигэр Сардаана сибэкки ураты миэстэни ылла. Маннык кэрэ көстүүлэри худуоһунньук-ювелир Маргарита Зимина да оҥордо. Быыстапканы кулун тутар иккис, 27 күннэригэр диэри көрүөххэ сөп. Сонуммут итинник саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ таһаарыылаах буоллун. Көрсүөххэ диэри. Махтанабыт биир идэлээхтэрбитигэр бу курдук сахалыы сайаҕас тылын тахсар өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакыннан көрүҥ. Сөбүлэһиҥ биһиги олохпут, дьаһахпыт табыгастаах буоларын туһугар күөх төлөн суолтата улахан, барыбытыгар даҕаны сыһыаннаах. Онон дьэ бүгүн биһиги күөх төлөн тэриллэрин техническэй хааччыйыыга сокуоннарга уларыйыылар тустарынан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ. Саха Транснефтегаз күөх төлөнү тарҕатыы ситимин салалтатын техническэй хааччыйыы сулууспатын дуогабар бөлөҕүн салайар исписэлииһэ Айлана Тимофеева. Үтүө сарына. Үтүө сарына Айлана. Дьэ бу бэҕэһээҥҥиттэн кулун тутар маҥнайгы күнүттэн күөх төлөн ити тэрилин хааччыйыы чааһыгар саҥа сокуоннар киирдилэр диэн иһиттибит. Бу маны көрөөччүлэргэ быһаарыахха, кэпсиэххэ. Аха, бу кулун тутар маҥнайгы күнүттэн, толобутар бэҕэһээҥҥиттэн да, РФ гааһы туһаныы федеральный сокуоҥҥа уларыйыылар киирдилэр һэп. Бу уларыйыыларга буллаҕына гаас оборудованиетын техническэй хааччыйыыта, өрөмүөнэ уонна уларытыыта гаас үллэрэр тэрилтэрэ оҥорор бырааптанар. Ол эбэтэр Эрдэ оҥоһулла сылдьыбыт бу атын гааһы үллэрбэт тэрилтэ уже эти техническэй өрөмүөнү, хааччыйыыны, уларытыыны уже оҥорор үлэтэ сокуонунан тохтуур. Оччоҕуна итинник чааһынан тэрилтэлэр бааллар диэ. Аһаа, бааллар. Олор үлэлэрэ бу бэҕэһээҥҥиттэн уже тохтоото. Бу сокуон уларыйыытыгар уонна өссө олорор дьиэ бас билээччилэрэ МКД-ны салайар тэрилтэлэр уонна ону сэргэ квартира бас билээччилэрэ биһини бу Дьокуускай куоракка биһиги тэрилтэбитин кытары дуогабар сөбүлэстэхтэр. Эп ити буолан сокуонунан бигэргэммит. Дьэ ити чааһыгар киирэр буллах бу дуогабар түһэрэр туһугар Хайдах биэрэбитий бу дуогабарга сайаапканы уонна ханнык докумуон наада буоларый? Дуогабар, дуогабар түһэрсэр сайаапканы биэрэргэ үс сүрүн ньыма баар һэп. Бастатан туран, региональный портал государственных услуг Е-Якутия буолар. Иккиһинэн, биһиги бу мобильный сыһыарыыбыт Сахатранснефтегаз. Уонна оттон үсүһүнэн бу биһи филиалларбытыгар бэйэ кэлэн түһэрсии буолар. Онно бу сайаапкаҕа докумуоннар буоллаҕына паспорт, аныгылыы эттэххэ уонна дьиэни бас билэр докумуон, выписка игрын. Уонна бу как раз бу бэҕэһээҥҥиттэн, кулун тутар бастакы күнүттэн эбии докумуон наада буолар. Вентиляционнай уонна буруо тахсар ханаалларын бэрэбиэркэтин докумуона ирдэнэр буолар. Ити докумуон Ити өссө сылга үстэ туттарыллыахтаах. Бастакыта Кулун тутартан ыам ыйыгар дылы, иккис атырдьах ыйыттан балаҕан ыйыгар дылы, үһүс ахсынньы ыйыттан олунньу ыйыгар дылы. Ити квартираҕа МКД-ны салайар тэрилтэ биэрэр, онтон олорор дьиэҕэ, чааһынай дьиэҕэ уже бас билээччи бэйэтэ оҥорон туттарыахтаах биһиэхэ. Аха. Онтон дьэ бу хаҥа дьиэҕэ киирии эбэтэр хаҥа ылан баран хаһаайына уларыйар ыйын кэмигэр дуогабары олох түһэрсибэккэ сылдьар игин дьон баар буолуохтарын сөп буоллаҕа. Баар буолуохтарын сөп. хайдах буоларый? Тиннэ биһи булаанты биһиэхэ эмиэ ити информация кэлэр. Ону биһи була кинилэргэ сурутуу маннык сурук ыытабыт. Кэлэн түһэрсин диэн. Звайдыыбыт им биир. Ыҥырабыт бэйэбит. Хайаан да түһэрсиэххэ наада. Хайаан да түһэрсиэххэ наада диэн. Күтүгүрээччилэр биһиэхэ Бэлиэтиир буоллахха, экраҥҥа икки QR-код тахсан турар. Бу QR-кодка даҕайдаххытына, наадалаах сайтарга тиийэҕит уонна бэйэҕит туһаҕытыгар бу газ араас оборудованиетын хааччыйыыга. сайаапка даҕаны буоллун, араас информация даҕаны буоллун, барытын сиһилии билсиэххитин сөп. Оттон биһиги кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. Күөх төлөн аата күөх төлөн буллаҕа дии. Оҕо оонньуута буолбатах, образтаан эттэххэ, газ сыта кэллэҕинэ, дьэ биһиги хайдах буолабытый? Оттон тутатына сразу тугу да холбообоппут, уот игин форточка арыйабыт, дьиэбитин салгылатабыт уонна 04 номерга эбэтэр сотовай телефонтан 104 номерга эрийэ охсобут. Тутатына. Онтон бу күөх төлөн тэрилин холобура тэрилэ адьанан хааллаҕына эбэтэр били тугу эрэ үлэлээбэт буолан хааллаҕына итиннэ хайдах буолабытый? Оттон инник түгэҥҥэ биһиэхэ 509 555 номерга сайаапканы хааллараҕыт. Бу маннык биһиэхэ өрөмүөн наада буолар диэн сайаапканы хааллараҕыт. Эбэтэр личный прием буолар. Итиннэ тэрилтэ босхо кэлэн уларытан көннөрөн оҥорон биэрэр. Босхо буолбатах. Итин барыта сыаналаах буолар ха. Тухта бу быйылгы олоххо босхо суох ол иһин барыта хаччылаах буолар. Олус сөпкө Махтал буолуохтун бүгүн кэлэн сиһилии сырдаппыккар уоннаттан Күндү көрөөччүлэр, кырдьык, бэйэбит олохпут-дьаһахпыт табыгастаах, тупсаҕай буоларын туһугар кыһаллыахха, бириэмэ быыс буламмыт, бу үлэ даҕаны кэмигэр, араас боппуруостары быһаара сылдьар да кэммитигэр, бу күөх төлөммүтүгэр болҕомтото ууруоххайыҥ, сайаапката түһэриэххэйиҥ уонна биһиги бу тэриллэрбит тупсаҕай, үчүгэй сырыттыннар. Айлана бүгүн хасырда биһиэхэ кэлэн алдьытаабыккар махтанабыт. Күнүн ситиһиилээхтик аастын. Аха. Онтон дьэ Мээ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр Манчаары аатынан спортивнай чэбдигирдэр кииҥҥэ аан дойду уонна Европа чөмпүйүөнэ, Арассыыйа спордун үтүөлээх маастара, Арассыыйа уонна Саха Республикатын физическэй култууратын уонна успуордун туйгуна Татьяна Жиркова халыҥ хамаандатын илдьэ кэлэн нэһилиэнньэҕэ маастар-класс көрдөрдө. Бу туһунан биһиги биирдэлээхтэрбит салгыахтара. Нэһилиэнньэҕэ маассабай сүүрүүнү чөл олоҕу көҕүлүүр сыаллаах Майаҕа быйыл атырдьах ыйыгар үһүс төгүлүн Татьяна Жиркова аатынан Майатааҕы марафон ыытыллара былааннанар. Марафон иитинэн Татьяна Юрьевна Майа олохтоохторугар спорду сэҥээрээччилэргэ анаан маастар-кылаас ыытта. Кэнники сылларга спорду сэҥээрээччи дьон элбээн иһэрэ кэрэхсэнэр. Оздоровительнай, просветительскай уонна Майабыт сэлиэнньэтигэр үһүстээн быйыл марафон буолар. Ол ону сырдата таарыйа кэлэн турабыт. Миигин кытта массажистар да кэллилэр, йога да кэллэ, бэйэм эмиэ мастер-класс көрдөрдүм. Доруобуйаны көрүнэр киһи элбээтэ. Онон билигин төрөппүттэр да өйдөөтүлэр, дьон өйдөөтө, оҕолорун эмиэ элбэх секцияҕа сырытынарар буолла. Ол наһаа үчүгэй. Экстремал сүүрүктэр түмсүүлэрин салайааччыта Саха Республикатын физическэй култууратын уонна спордун үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын чөл олох хамсааһын лидера Дмитрий Горохов йогаҕа маастар-кылаас ыытта. Отуттан тахса сыл йоганан дьарыктанан, нэһилиэнньэни чөл туруктаах буоларга көҕүлүүр. Билигин ол хамсаныы бары билэргэ курдук олох эрдэбилэ буолла. Хас биирдиибит оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ хамсаныы эрэ доруобуйаҕа туһалаах. Ол курдук бу Татьяна Юрьевна эмиэ бу марафоннары кини аатынан бу манна Майа Хеленетигэр марафон ыыталлара үрдээх үчүгэй кэскиллээх ыччаттарга. Мин бэйэм кыттан турабын былырыһайын 10 километрга. Олох үчүгэй этэ. Онон олох быйыл да кыттыам диэн баҕа санаалаахпын. Бу йогаҕа республиканскай йога фестиваль күрэхтэһии ыытабын. Бэйэм тэрийэн авторскай. Онно бу март ыйын уон төрдүгэр ыытыахтаахпын. Эһиги улускутуттан Майа Хеленеттэн эмиэ бу кыттыахтаахтар. Кинилэргэ мастер-класс уонна олохтоохторго, оҕолорго, ыччаттарга сүһүөх, быччыҥ хамсаныыларыгар үчүгэй эрчиллиини ыытыам дии саныыбын. Майаҕа олохтоохтору маассабай сүүрүүнэн, хаамыынан дьарыктанарга көҕүлүүр Майа Раан сүүрүү уопсастыбата тэриллэн хаһыс да сылын үлэлиир. Уопсастыба кыттыылааҕа Людмила Иванова спортка сыстан чөл туруктаах буоларга сылы эргиччи сүүрүүнэн дьарыктанар. Кытынча сүбэ үскэ бу туохха киирбитим Майа Рааҥҥа сообществоҕа киирбитим. Онтон ыла күн көтө-көтө манна кэлэммин дьарыктанабын залга По выходным буолбанна туохха тахсабыт уһунҥа сүһүрэ тахсабыт. Билигин элбэх баайы киһи үчүгэйэ диэн тугунан бу манна сарда кэллэхпинэ. Саастаах поколение даҕаны, эдэрдэр даҕаны манна постоянно кэлэннэр дьарыктанар дьоннор бааллар. Майа олохтоохторо успуорду сэҥээрээччилэр маастар-кылаастарга сылдьан успуорт легендаларыттан сөптөөхтүк дьарыктанарга, эти-хааны эрчийэргэ сүбэлэри ыллылар. Аны атырдьах ыйыгар Майатааҕы марафоҥҥа успуорту сэҥээрээччилэр, таптааччылар успуорт үтүө түһүлгэтигэр түмсүөхтэрэ. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Хатас орто оскуолатыгар кылаастар икки ардыларыгар буойун Харлампьев Семен Кириллович аатынан булдьанан ытыы күрэҕэ тэрилиннэ. Онно биһиги биир идэлээхтэрбит сырыттылар көрөбүт. Харлампьев Семен Кириллович 1996 сыллаахха түөрт оҕолоох ыалга бастакы оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Оскуола кэмигэр спорт араас көрүҥүнэн дьаныардаахтык дьарыктаммыта. Мас тардыһара, футболлаан, боксалаһан далара. Оскуолатын бүтэрэн Еврейский автономный уокурукка мотострелковай взводка сулууспалаабыта. 2022 сылга саас повестка тутан анал байыаннай дьайыыга барбыта. 2024 сылга атырдьах ыйын 13 күнүгэр бойобуой сордох толоро сылдьан дойдубут туһугар олоҕун олук уурбута. Билигин кини аатын дьиэ кэргэнэ икки кырачаан оҕолоро биир дойдулаахтара үйэтитэ сылдьаллар. Ол курдук бу күннэргэ Хатас орто оскуолатыгар буойун Семен Кириллович Харлампьев аатынан буулдьанан ытыы күрэҕэ тэрилиннэ. Иккитинчи кыллаахха мобилизацияланан анал специальный военная операция барбыта мобилизацияланан. Тугуйм туһунан кэпсиир улахана үчүгэй эмэй добрый бай киһи этэ. Бүгүн бу хатас орто оскуолатыгар хылын аайы тыллар полевой стрельба ытыы буолар. Кини ойбут аатынан аатынан оҥордуут тон бириистэр ордуут биир семьябытыттан диэн. Булдьанан ытыы күрэҕин физкультураҕа уонна «Основы безопасности защиты Родины» диэн уруоктарга үөрэтэр Петр Никифоров иилээн-саҕалаан тэрийдэ. Үгэс курдук олохтоон инникитин да Семен Харлампьев аатынан булдьанан ытыы күрэҕин тэрийиэхпит диэн учуутал санаатын үллэһиннэ. Биһи оскуола иһинэн ахсыстан 11 кылааһыгар дылы спартакиада ыытабыт сыл ахсын. Онно спартакиада по военно-прикладным видам спорта диэн. Осая 12 көрүннээх күрэх. Онно быйылгаттан бу бэйэбит үөрэппит оҕобут выпускникпыт аатынан Семен Харлампьев аат сырдык кэриэһин аатыгар бу күрэхтэһиибитин кини аатыгар сыл ахсын уже аныыр буолабыт. Күрэххэ улахан кылаас оҕолоро кытыннылар, үгүстэрэ бастакыларын холунан көрбүттэр. Онтон ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Амелия буулдьанан тыыны руккаттан сэҥээрэр эбит. Бэл диэтэр автоматы ыһарга, хомуйарга үөрэммит. Мин автомат автоматы 34 секунда хомуйабын ыһабын. Онна бэйэм аҕыйах күн анараатыгар үөрэммитим. Ытарга? Ытарга манык автоматы ыһарга, хомуйарга аҕыйах күн анараатыгар үөрэммитим. Ато ытарга сороҕугар тиирдэргэ сылдьааччым, сороҕугар кыайааччым аныйым Хатас оскуолата Арассыыйа үөрэхтээһинин Дьоруой паартата бырайыагынан Семен Кириллович Харлампьевка аналлаах паарта туруорда. Бу паартаҕа саллаат олоҕо, мэтириэтэ, наҕараадалара тиһиллибиттэр. Саллаат аатын үйэтитиигэ үлэлэр салгыы ыытыллыахтара. Айна Егорова-Власьева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит олох кэлэҕэйдээн барбыт буолан буо дии. Үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит дьэ сандал сааспыт кэллэ кулун тутар ый сааскы ый буолар. Том билигин бу таһырдьа сүүрэ сылдьар, велосипединэн айанныы сылдьар, оннуттан мээнэ даҕаны хаамааччылар олус элбээтилэр. Сүргэтэ көтөҕөллөр дии. Онтон кыһынын тыбыс тымныыга бу билэһипиэтинэн айанныыр дьон эмиэ баар эбит. Ол курдук 31 нүөмэрдээх оскуола алын кылааһын учуутала Нюргиана Габышева массыынанан олох айанаабаппын диир кини кыһынын уонна сайынын сааһын билэһипиэтинэн сылдьар эбит. Бу туһунан биһиги биирдэлээхпит Ньукулай Сидоров кэпсиэҕэ. Биоһунда кыраадыс тымныыны аахсыбакка алын кылаас учуутала Нюргуяна Габышева төгүрүк сыл устата тохтоло суох икки көлөһөлөөх доҕорунан велосипединэн сылдьар. Хара сарсыардаттан сыыдам сырыылаах тимир көлөтүн миинэн үлэтигэр элээрдэн кэлэр. Кини 31 нүөмэрдээх оскуолаҕа кырачааннары билиигэ уонна сырдыкка угуйар. Алын кылаас учууталын уруоктара көннөрү бырагырааманан эрэ дьарык буолбатах. Бу, кырачааннарга саҥа саҕалааһыннарга тиэрдэр умсугутуулаах айан. Оҕолору суруйарга, ааҕарга үөрэтэрин таһынан доҕордуу сыһыаҥҥа, бэйэҕэ эрэллээх буолууга иитэр. Хаҥа ыппыраас оҕолор кэлэллэр буоллаа дии, билиини ылаарылар уонна чүөттэн эдэр оҕолору кытары сылдьан кыра оҕолору кытары киһи эдэр курдук сылдьар. Сырда өттүгэр бу первый класстар үөрдэбин, онтон эбиэт кэнниттэн өссө домашнее обучение ами инвалид оҕоҕо сылдьабын. Вот, вот у нас кораблик. Солнце будет над корабликом здесь. Хорошо? Понятно? Ньургуяна Григорьевна бастакы кылааһы салайар буолан физкультураттан ураты бары предметтэргэ оҕолорго билиини иҥэрэр. Күн маҥнайгы аҥарыгар оскуолаҕа үлэлиир, онтон дьиэлэригэр үөрэнэр оҕолору үөрэтэр. Онно билэһипиэдинэн айанныыр, үлэтин кэмигэр тимир көлөтүн аттынааҕы дьиэҕэ хаалларар. Ньургуяна бэйэтэ этэринэн, көхтөөх олох, спорт кини олоҕун быстыспат аргыһа. Үлэбинэн холобура наһаа бириэмэм суох курдук дии. Дьарыктанарга, эрчиллэргэ иһин онно үлэбэр бара кэлэ дьарык буолар. Дьиэм ыраах оҕус. Аны бу Ойуунскабаннан бардахпына чугас. Лермонтованнан бардахпына диэн саҥар километр буолар. Манан бардахпыт түһүт аҥаар. Бэлисипиэдинэн учуутал наадатыгар эрэ сылдьыбат, спорт көрүҥүн быһыытынан дьаныардаахтык ылсан туран дьарыктанар. Уһун дистанцияҕа айанныыр, араас күрэхтэһиилэргэ көхтөөхтүк кыттан ситиһиилэнэр. Бу курдук Ньургуяна Гавушева тымныыттан чаҕыйбакка, чөл олоҕу өрө тутан, оҕолорун бэйэҕэ эрэллээх буолууга үөрэтэн үрдүккэ кынаттыыр. Николай Федоров, Арсен Степанов «Саҥа күн». Кулун тутар бэһис күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин иккис этээһигэр Бастыҥ кылаан диэн саха быһаҕын оҥорор уустар күрэстэрэ уонна дьаарбаҥкалара буолаары турар. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит, ыалдьыттарбытын кытта билсэбит. Аан дойдутааҕы хомус түмэлин уонна киинин пуондатын салайааччыта Вера Васильевна Бурнашова уонна бу дьаарбаҥка кыттыылааҕа Тимир Ууһа Альберт Захаров. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, бу күрэс күрэх сылын аайы ыытыллар дии. Онтон дьэ Вера Васильевна быйылгы күрэх туох уратылаах буолуоҕай, хайдах ааһыаҕай уонна уопсайынан бэлэмнэнии хайдах бара турарын көрөөччүлэргэ сырдатыах. Бу күрэспит биһиэнэ 2010 сылтан буола турар. Быйыл 16 сылын ыытыллар. 16 төгүлүн Якутия мастеровая диэн. Бу үрдээх улахан площадка. Иистэнньэҥнэргэ, уустарга, айар-тутар саха дьонугар бука барыларыгар. Бу тэрээһини дьон үрдээҕин кэтэһэр, күүтэр, бэлэмнэнэллэр. Дьэ туох саҥаран оҥорбуттарын, туох төрүттэрбит иистэрин, уустарын сөргүппүттэрин кэпсииллэр. Уонна бу саҥа технологиянан туох киирэн эрэрин эгин бүтүннүүтэ дьэ бу Якутия мастеровая диэҥҥэ саҥаттан саҥа, үчүгэйтэн үчүгэй, бастыҥтан бастыҥ кэлэр дьэ бустар площадкабыт буолар. Быйыл кулун тутар бэһис күнүгэр ити Өксөкүлээх киинигэр иккис этээскэ гостиный зал диэҥҥэ тимир уустарыгар анаан биһиги биир күн үһүктү толору тэрээһини ыытабыт. Бу хаҕаланыаҕа ярмарка буолар. Ярмаркаҕа уустар кэлэннэр атыылыыллар, оҥоһуктарын көрдөрөллөр. Оттон общение баар буолар буоллаҕа дии. Бу араас улуустартан мустубут дьоннор кэлэннэр кэпсииллэр атыылыахтарын да син, көрдөрүөхтэрин да син. Онтон икки чаастан эбиэт кэнниттэн бастыҥ кылаан диэн. Дьэ, саха быһаҕа билигин үрдээҕин биһирэнэр буолла дии. Элбэх кыттааччы, улуус аайы уустар элбээтилэр. Ону бу кинилэргэ анаан дьэ бастыҥ кылаан диэн күрэҕи ыытабыт. Бу манна то билиҥҥи туругунан сэттэ улуустан үрбэттэн тахса заявка киирдэ. Өссө даҕаны кэлэн кыттыахтара диэн биһи эрэнэбит. Уонна бу улуустарбыт уустарбытын дьэ ким бастыҥ бастакы миэстэ, иккис, үһүс диэн дипломнары туттарыахпыт уонна сыаналаах бириистэр туттарыллыахтара. Өссө бу күн буолуоҕа Кэбээйи ууһа Кэбээйи улууһуттан уус хомус оҥорор бэйэтэ авторскай хомустаах кини. Ол хомуһун хайдах оҥорбутун, хайдах технология тутуспутун Артем Киринскэй кэлэн эмиэ кэпсиэҕэ, сарсыарда уон аҥартан. Онон күндү көрөөччүлэрбитин кэлэн сэҥээриҥ, көрүҥ, истиҥ диэммит ыҥырабыт. Дьэ, Альберт, эн бэйэҥ Томпо улууһун Мэҥэ Алдыттан төрүттээх буолаҕын. Хас сааскыттан бу тимиргэ сыһыаннааххыный, ким уһуйбутай, уопсайынан хайдах барта хаҕаламмытай? Атын мин бэйэм буллаҕына хин атын хин улаатан баран хайаатым. Сыһынным тимиргэ. Онно буллаана аҕам сыһарбыта. Захаров Альберт Иванович бастаан быа хаайарга кини үөрэппитэ миин. Онтон буллаҕына салгыы буллаана манна куоракка киирэн колледж креативных искусств айар уустар Готовцев Роман Ильич Мындыр Ууска киирэн үөрэммитим хомус оҥорорго. Ото уопсайынан барытыгар билигин киниэхэ чучулла сылдьабыт этэргэ дылы. Бастаан этэргэ дылы таптайыллан баран уже чучулла сылдьабыт. Быһа курдук. Онтон ити курдук. Тимир ууһа, мас ууһа, муос мууһа уонна да атын оттон бин бир бэйэтэ уратылаах буолар дии. Маастардар даҕаны уратылаах буолаллар. Буочардаах буолаллар. Буочардаах буолаллар, туспа көрүүлээх буолаллар. Эн бүгүн биһиэхэ студиябытыгар бэйэн оҥоһуктаргын илдьэ кэллин. Үлэн туһунан кэпсээ эрэ. Уопсайынан ханнык тимиринэн үлэлиигиний, хайдах үлэлиигиний? Үлэм туһунан кэпсээтэххэ, туох да улахан уратыта суох. Быһах аата быһах, маннык курдук. Улаханнык мин пока киэргэтэ сатаабаппын. Кыракый маннык элементарнай туохтары оҥоробут. Маннык. А то үксүгэр быһах диэн туттуллуохтаах буолла дии. Үчүгэй баайытык маннык киэргэтэниин оҥордоххо дьоннор хайыыллар дии. Харыстаан сытыараллар дии. Инна холобура оннук буолбатах. Миэнэ эмиэ дааны биир өттүнэн маннык нормальный практичный көстүүлээх буолар. Туттарга эмиэ такие улаханнык харыһыйбат. Это главное туга буллаҕа дии. Сүрүнэ диэн үчүйдүк үлэлиэхтээх үлэҕэ ытыы булуохтаах. Бу аны кэпсээрэ үчүйбэ. Это бу бу шеф муштин тарааны манык оригинальный быһахтар эмиэ оҥоруохха. Күртүрэрин хачы быһахты бу. Асастырга табыгастаах. Асчыттар кыргыттар igen хайахытын сөп. Кэрэҥардар киллэрэн хайаани. Учурҕайа ити кыһыл киллэриилээх ити тугуй? Ити эпоксидная смола диэн. Ини хайааннар дэлби буккуйаннар инник оһуор таараллар. Учурҕайы кытары холбуу. Учурҕайы кытта холбоон биэрэлэр. Үчүгэй баайы көрүҥү биэрэр эбитти. Онтон бу хаҕа холобура ханнык мастан? Эти туох тип буолаат. Онно ити быһыгар оннук маннык кыбытыктары киллэрэн инник. Эн үлэн уратытын туохха көрөҕүнүй? Уонна уопсайынан идеяны ханта хайдах ылаҕыный? Хим бир бу быһахха даҕаны мода эгин уларыйара буолуо дии. Ааттан ханнык эрэ уус оҥорбутун көрөҥҥүн иһин бир плагиат булудаттан иһин бир үтүктэҕин бу көрөҥҥүн. Ээ, үчүн бэйэтин оҥорбут Киһи киһиттэн үөрэнэр. Киһи киһиттэн үөрэнэр. Ону эмиэ көрөҥҥүн бэйэн быһаххарын туйгун олоххо иһин бир киллэрэҕин. Хомуһу эмиэ тимир уустар оҥороллор буоллаҕа дии. Бу Альберт хомуһун оҥорорунан эмиэ дьарыгыран эрэр эбит. Кэпсээ. Роман Ильич үөрэппитэ. Бу бэйэтин стандартнай дьүһүннээх выставочный диэбит курдук таах онно манна ыдьарга кэтэргэ диэбит курдук деловойданар хомуһу бу бэйэм Аха. Оттон хомуһу Батас туһунан кэпсиэҥ дуо? Ити батыйа дии. Батыйа. Батыйа билиин туох бытайдаахай оборот ылан эрэр. Дьон абытайдык туттар буолан эрэллэр. Тутталлар. Тутталлар. Сылгыһыттар ити массыынаҕа ити ыраах айанныырын дьоннор абытайдык акаастыыр буолан эрэллэр. Ото еще ити үгэни Сүгэни холбуйар буллаҕа. Хахалыы тыыннаах буллаа дии. Мин хаха буоларым быһыытынан батыйалаахпын диэн буолуохтаах диэбит курдук. Дьэ, хас биирдии саха киһитигэр маннык батыйалаах буоллун диэн баҕа этиэххэ. Альберт күрэстэн долгуйаҕын, кыайыыга эрэллээххин. Кыйдахха үчүгэй, кыйбатахха үчүгэй дии укур. Миэхэ главное опыт булла дии. Күрэспит түөрт этаптаах буолар. Аан бастаан гелетона диэн буолар, ыараханы түһэрэбит. Онтон медь тардаллар дии, медьке тардаллар, онтон быаны быһаллар, онтон ыйанан турар канаты быһа охсоллор. Бу барта бириэмэҕэ. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар. Ситиһиилээх күрэһи баҕарабыт, барыта санааҕа тубарды. Кэрэни кэрэхсиэххэ, үтүнүк ситиэххэ, сырдыгынан сыдьаайыахха. Кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрүсүгүрү итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ булуохтун. Сылаас сыһыан, истиҥ мичээр, эйэҕэс кэпсэтии, чэгиэн турук бүгүн эһигини арыаллаатын. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Биһиги саҥа чаас көктөннүбүт. Дьокуускай куоракка сарсыарда 8 час буолла. Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола турабыт. Ыытааччылар Нюргуяна Александрова, Аскалон Сэмэнэп, бука барыһытыгар бигэ туругу баҕарабыт. Кыайыылаах, таһаарыылаах, үгүс элбэх ситиһиилээх күн буоллун. Сааскы ый саҕаламмытынан бүгүн кулун тутар иккис күнэ аан күн буолар. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн дьэ Сахабыт сирин улуустарыгар итиэннэ Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс быһа холоон сүүрбэччэ кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 18, соҕуруу улуустарга 23, Бүлүү сүнньүнэн 25, Өлүөнэ алын тардыытынан 23, арҕаа улуустарга 25, Халыма-Индигир улуустарыгар 20, Дьааҥыга 24, хотугулуу-арҕаа улуустарга 33 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 29 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 769 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 21 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕаслаан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө асадан. Дойду баһылыга Владимир Путин элбэх оҕолоох ыаллары өйүүргэ сорудах биэрдэ. Ол курдук Россия Федерациятын сокуонугар элбэх оҕолоох ыалларга тохсунньу маҥнайгы күнүттэн оҕо төрөөһүнүгэр ыйдааҕы босуобуйаны хаттаан аныыр быраабы олохтуур уларытыылары киллэрэргэ соруйда. Уларытыылары бэс ый маҥнайгы күнүгэр диэри түмүктүөхтээхтэр. Сорудах Российскай Федерация премьер-министрин Михаил Мишустин тус хонтуруолугар турар. Саха сиригэр хат буолууга уонна олонууга үрдэтиллибит босуобуйаны 201 устудьуон кылла. Ааспыт сыллаахха 6597 үлэлии сылдьар дьахтар социальнай пуонда Саха сиринээҕи салаатыттан хат буолуунан уонна олонуунан босуобуйалла. Бу сыл саҕаланыаҕыттан өйөбүл дьаһалынан тыһыынча үс ийэ туһанна. Санатан эттэххэ, ааспыт сыл балаҕан ыйыттан социальнай пуонда отделениета маннык төлөбүрү үлэһит дьахталлар эрэ буолбакка, устудьуоннар эмиэ ылыахтарын сөп буолла. Босуобуйа төлөбүрэ уоппуска бүтүннүүтүн тухары туттан оҥоһуллар. Былырыын балаҕан ыйыттан босуобуйа өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 201 ийэ устудьуонка оҥоттордо. Төлөбүрү ыларга сайабылыанньаны хат булунан уонна төрөөһүнүнэн уоппуска бүппүтүн кэннэ алта иһигэр госуслуга портал нөҥүө Россия социальнай пуондатын Саха Республиката отделениетыгар клиеннары кытта үлэлиир сулууспаҕа эбэтэр МПЦ-га туттарыахха сөп. Үһэ Бүлүү улууһугар бу нэдиэлэҕэ офтальмолог хирурдара кэлэн үлэлээтилэр. Туох аппарааттарын туттар тэриллээн барытын тиэнэн кэлэн икки хирург уонна икки сиэстэрэ үлэлээтэ. Сорох күн 30 ардыгар 120 эпэрээссийэни миэстэтигэр оҥордулар. Ыарыһах катаракта эпэрээссийэни кэннэ олус түргэнник чөлүгэр түһэр, сарсыҥҥы күнүгэр 100% үчүгэйдик көрөр буолар. Уочаракка туруу үлэтэ олус бэркэ ааста, диэн офтальмолог-хирург бэлиэтээн этэ. Үөһээ Бүлүүгэ соторутааҕыта үлэлии кэлбит эдэр окулист ыарыһахтары бэлэмнээн көрсүбүт. Хорохтор кэнэ саахары туһунан катаракта. Онда ол иһигэр өссө баллар, биле осложнениялаах, араһынан глаукома, инкэнтэн эмиэ катаракталар эмиэ баллар. Хаама кыдьаҕас киһи үтаҕын сэтте хастах. Бүгүн балана улахан аҥаара выпискаламмыта, икки бастакы күн операцияламмыттар. Бары үөрэн көтөн бардылар. Бүгүн бу бисиэнэ киһи түһүбэ киһини оҥордубут. Кинилэр олорбутун хассын выпискалыахпыт. Уопсай восстановление биир ыйдиэн буолар, только олана операция хасыҥҥы күнүгэр уже кинилэр 100% көрөллөр. Если атын патологиялара хоохпуллара глаукома хоохпуллаҕына, эбэтэр сетчатката хараҕа түгэҕэр туоралар ыйыта хоохпуллаана. Профессионаллар чемпионатын региональнай түһүмэҕэ түмүктэннэ. 960-тан тахса оскуола үөрэнээччитэ, орто үөрэх кыһатын устудьуоннара барыта 174 компетенцияҕа бэйэлэрин маастарыстыбаларын көрдөрдүлэр. Чемпионат рабочай идэ таһымын үрдэтиигэ, талааннаах ыччаты өйөөһүҥҥэ уонна үлэҕэ киириигэ туһуланар. Бастыҥ кыттааччылар Россия үс куоратыгар сүүмэрдии түһүмэххэ Саха сирин билиһиннэриэхтэрэ. Кыайыылаахтар дойду бастыҥ үлэ тэрилтэлэригэр үлэлиир кыахтаныахтара. Күрэхтэһии профессионалитет федеральнай бырайыагын чэрчитинэн ыччат уонна оҕо национальнай бырайыагынан ыытылынна. Конкурс үчүгэйдик ааста. Күүстээх чилли барбыта. Дьиннээх адаачы курдук ааспыта, аха. Бастаабытым, аха, кыайбытым. Уонна хадача диэн дьону быһааһын. Онно арааһынай үлэлэр буолаллар, спасательнай үлэлэр. То конкурс конкурса билээтим. Үчүгэй уонна үчүгэй опыт тиийин биэрэр. Саха сирэ холобур туттар хоһуун киһитэ Россия Дьоруойа Радомир Максимов туһунан Былатыан Ойуускай аатынан түмэр быыстапкатыгар сиһилии билсиэххэ сөп. Манна күүстэн тахса материал уурулунна, ол иһигэр Герой Максимов анал байыаннай дьайыыга сылдьан ылбыт бойобуой наҕараадалара, Герой сулуһун уонна кини аата иҥэриллибит алмаас куоппуйата бааллар. Маны тэҥэ Радомир Максимов оҕо сылдьан түспүт хаартыскалара, спорка, култуураҕа үрдүк ситиһиилэрин туоһулуур мэтээллэрэ, үөрэнээччилэр суруктара, хомоҕой хоһоонноро ууруллубуттар. Өссө видеоматериаллары көрүөххэ сөп. Үүнэр көлүөнэҕэ эр санаалаах буолууну иҥэрэр быыстапка литература түмүгэр кулун тутар 18 күнүгэр диэри туруоҕа. Хакайрын ахсыс дьоруойа Радимир Максимов быыстапката Таатта улууһуттан биһиги музейбит филиала Хадаайа литературнай музейыттан кэлэн турда. Оттон бу быыстапкаҕа спортка, үөрэххэ, кэрэҕэ дьулуһуута барыта көстөр. Оннуттан бу Владимир Владимирович Путин киниэхэ туттарбыт дьоруойун сулуһун копията, дьиҥнээх грамотата, оннуттан кини алгыс ылбыт Мандар Уустан ылбыт быһаҕа баар, ол быһаҕын кини бэйэтин кытта дьаһадьыбыт диэн кэпсээн баар. Оннуттан атын да уустар киниэхэ бэлэхтээбит хомустара, быһахтара эмиэ бааллар. Бу чааска тахсар сонуну түмүктүүбүн. Кэлэр эпииргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакынан көрүҥ. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн эһиэхэ ситиһиилээх, таһаарыылаах күн буоларыгар сулустарбыт дьэ сүбэ-ама буолуохтара. Бу чааска гороскоп ыйыытын таһаарабыт. Хой, сэттиэлэ саҕаланыыта үгүс хамсаныылары эрэйиэ, дьону кытта алтыһыыга, кэпсэтиигэ, дуогабардаһыыга элбэх болҕомтону ууруоххут. Ханыы күн уонна орто күн айар үлэһиттэргэ ордук таһаарыылаах. Өрөбүллэргэ эккит-сииҥҥит сынньалаҥы көрдүө, онно наадыйбат буолар сыыһа, таһырдьа дьаарбайыы, айылҕаҕа тахсыы, чэпчэки спорт үчүгэйдик дьайыахтара. Оҕус, харчы, баай-дуол сыһыаннаһыыларыгар бэрт сэттиэлэ саҕаламмыт. Саҥа барылы олоххо киллэриэххитин баҕарар буоллаххытына, ылсыҥ. Тус олоххо кыра мөккүөрдэр, өйдөспөт түгэннэр тахсыахтарын сөп. Олус ыгылыйбакка, холкутук сырыттаххытына, барыта орун-оннугар түһүө. Дьиэни-уоту көрүнэргэ уолдьаспыт. Билигин буолбатаҕына, хаһан? Игирэлэр, араас мүччүргэннээх сырыылар, соһуччу түгэннэр эһигини күүтэллэр. Тоҕоостоох көрсүһүүлэр, саҥа сонуннар, этиилэр туһаҕа эрэ барыахтара. Хорсун буолартан толлумаҥ, бу эһиги кыайыылаах сылдьаргытыгар сүрүн хаачыстыбаҕыт. Биир эмит күн сэлэспэҕитин сынньата түстэххитинэ, бэйэҕит даҕаны абырыныаххыт этэ. Араак, киэһэ утуйаары сытан урукку кэмнэргитин санаан ыларгыт элбиэҕэ. Үөрүүлээх, харах уулаах даҕаны түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Биири өйдөөҥ, уруккунан олорор сыыһа, билиҥҥигитин санааҥ. Былыргыны былыт саппыта диэн этии эһиэхэ ананар. Санньыар санаалартан аралдьыйар бастыҥ дьарык ас астааһына. Мэлдьи сатыыргытынан эрэ муҥурдаммакка, саҥа бүлүүдэлэри боруобалаан көрүөххүтүн сөп. Хахай, дьон кэрэхсэбилин тардар дьоҕургут күүһүрбүт. Хас хамсаныыгыт, саҥаҕыт барыта олус кэрэтик көстөр. Сэттиэлэ ортото куһаҕана суох кээмэйдээх харчы эбэтэр күндү бэлэх кэлиэҕэ. Уйулҕа тууйуллар, санаа баттыыр түгэнигэр кыратык соҕотох сылдьа түһэр көмөлөһүө. Бэйэҕит таптыыргытын аһааҥ, сөбүлүүргүтүн ылыныҥ, кэмигэр утуйан ылыҥ. Кыыс, үлэ чааһа этэҥҥэ, бары-барыта санаа хоту барыа. Сүрэҕэлдьиир турук эмискэ саба бүрүйүөн сөп. Маннык түгэҥҥэ бэйэҕитин мөҕүттүмэҥ, эһиги инчэҕэй эттээх киһи буоллаххыт. Ол гынан баран бу турукка толору умсар эмиэ мөкү түмүктээх буолуо, ол иһин бэйэни хонтуруолланар ханнык даҕаны түгэҥҥэ тоҕоостоох. Ыйааһын. Астынаргытынан дьарыктаннаххытына сэттиэлэ устата чөл туруктаах сылдьыаххыт. Маҥнайгы күннэргэ доҕоттортон биир идэлээхтэртэн соһуччу сонун эбэтэр үчүгэй бэлэх кэлиэн сөп. Чэбэр күҥҥэ маҕаһыыҥҥа бараргытыгар болҕомтолоох буолуҥ, толкуйа суох атыылаһыылар элбиэхтэрин сөп. Өрөбүллэргэ таптал сылааһыгар кустарыаххытын баҕарыаххыт. Холоонноох доҕоргутугар тугу баҕараргытын көнөтүк этэ сатааҥ, ырааҕынан эргиттэххитинэ өйдүө суоҕа. Скорпион дьолу сомсон ыларга аһаҕас буолар ирдэнэр. Хом санаалары туппат буолуу сырдыкка сирдиэҕэ. Бэйэҕитин иһиллэнэн көрүҥ, олоххут суола баҕаҕыт хоту баран иһэр дуо? Чуумпуга олорон анаарар, үрүҥү-хараны араарар уоскулаҥҥа ылларарга күүс-көмө буолуоҕа. Охчут, сэттиэлэ саҕаланыыта эрдэ былааннамматах айан баар буолуон сөп. Үлэҕэ турбут соруктар барыта эһиэхэ сүктэриллэр кутталлара баар. Ханнык баҕарар түгэҥҥэ бэйэ санаатын сайа этэр дьоҕур туһалыа. Өрөбүллэргэ өр кэм кэпсэппэтэх доҕотторгутун кытта бириэмэни олус сэргэхтик атаарыаххыт. Чубуку, Салалтаҕытыттан хайҕал тыллары истэҥҥит сүргэҕит көтөҕүллүө, туруоруммут соруккут кэмигэр ситэн, таһаарыылаах сэттиэлэ буолара саарбахтаммат. Дьиэ кэргэҥҥэ болҕомтону уураргытын умнумаҥ, төһө кыалларынан таптыыр доҕоргутун, оҕолоргутун, аймахтаргытын кытта элбэхтэ алтыһыҥ, кинилэр санааларын истиҥ. Күрүлгэн Аан күн уонна ханыы күн үгүһү өйдүүргүтүгэр, мунаара сылдьыбыт боппуруостаргытын быһаараргытыгар анаммыт үтүө түгэннэринэн толору буолуоҕа. Өйгө кэлбити сурунан иһэр, билиэтинэр үчүгэй кэскили сэгэтиэ. Сүрүнэ, дьиэҕэ олорон хаалымаҥ, быыс буллугут даҕаны дьоннуун алтыһыҥ, тулалыыр кэрэни өйдөөн көрүҥ. Бэйэҕит олоххут бэйэҕит илиигитигэр. Балыктар, түүллэргитигэр болҕойуҥ. Бу күннэргэ сэрэйэн көрөр дьоҕургут үрдүк таһымҥа тахсан сылдьыаҕа. Буолары-буолбаты толкуйдаан, төбөҕүтүгэр буһаран бүтүҥ, түксү! Күннээҕи олоххутун сырдык санаанан толоруҥ, оччоҕо холкутук сылдьыаххыт, олоххут сырдык өҥүнэн туолуоҕа. Биир күнү талан дууһаҕытын кэрэҕэ анааҥ, сөбүлүүр ырыаҕытын истиҥ, минньигэстик аһааҥ, доҕоттордуун дьаарбайыҥ, сааскы көй салгыны иҥэриниҥ. Бэр сотору кэминэн биһиги эпиирбитигэр маннык курдук тиэмэлэринэн кэпсэтиилэр тахсыахтара. Ол курдук быйыл 2026 сылга креативнай индустриялары салайыы маастара диэн ааттаах идэ таһымын үрдэтэр тосхол үлэлиэҕэ. Ол туһунан биһиэхэ кэлэн сырдатыахтара. Итиэннэ Надежда Евменьевна Самсонова уһулуччулаах учуутал быйыл төрөөбүтэ 125 сылыгар анаан эмиэ тэрээһин ытыллаары турар. Дьэ бу туһунан биһиги учуутал Самсоновтар ааттарын үйэтитии диэн сыаллаах кэпсэтиини төрүттүөхпүт. Онон бу чааска биһигини бииргэ буоларын сиргэ халбарыйымаҥ. Уонна Кирилл Матвеев кэлэн ылыштыаҕа биһиэхэ. Биэриибит түмүгэр саҥа ырыа сүрэхтиэҕэ уонна буолаары турар кэнсиэрин туһунан эһиэхэ анаан олус үчүгэйдик, ыксаабакка наҕылыччы кэпсиэҕэ, көрөөрүҥ, сэргээриҥ диэн ыҥырабыт. Саргылаах саҥа күнү барыбытыгар үөрүү кыымын сахтын, тус эйгэбит үчүгэй буоллун, тулабыт сырдык өҥүнэн туоллун, өссө түгүл үтүө сарсыарданан саҕаламмыт саҥа күннэ. Онтон сарсыарда үгүс дьон уһуктан баран уһук били сэргэхсийээри, түргэнник уһуктаары кофе иһэллэр дии. Онтон кэлиҥҥи кэмҥэ пуэр диэн хара чэй, ол эбэтэр оттон оҥоһуллубут чэй олус киэҥник дэлэйдэ, тарҕанна уонна элбэх дьон маны сөбүлээн иһэр буолла. Дьэ бу чэйбит киһи доруобуйатыгар туох туһалааҕый, хайдах көмөлөһөрүй, ол туһунан биһиги биирдэлээхпит Дая Барашкова сиһилии кэпсиир. Үтүө күндү көрөөччүлэр, мин буолаҕына эһиэхэ бүгүн пуор чэй өрөн көрдөрүөхпүн баҕарабын. Итии пуор диэн буоллаҕына, хасыарда иһиллэр үксүн киһини үчүгэй чөл үлэлиир состояниеҕа киллэрэр. Ол иһин холобура элбэхтаах кофены иһэбиттиир буоллаххытына, чэйинэн улартаххытын сөп. Аан бастатан тутарна ити кытайдар чэйдэрэ. Кытайдар бу бу эрэ чэйи хара чэй дииллэр. Атыттары буоллаҕына кыһыл, саһархай, маҕан дииллэр. Онтон пугардара буоллаҕына хас сылынан тупсан иһэр. Кини араас көрүҥнээх буолар. Миэхэ бүгүн көрдөрө элбэх па уонтан таха көрүҥ аҕаллым диэки олох кыралартан улахаҥҥа дылы, рассыпнойга дылы, хыаната хоохтан хыаналаахха дылы кини араһынай буолар. Онтон саамай буолаҕына араарарынан диэн буолара. Шен пуэрдар уонна шу пуэрдар диэн. Шу пуэрдар саастаах буолаллар. Киһиэхэ тэҥнээтэххэ саастаах киһи били сиппит киһи буолар. Шен пуэрдар буолаана күөх, күөх көрүҥнэрэ. Сиппэтэх илибэтэр буолаана сиикэй чэйдэнэр. Кинилэр күөх чэйгэ маарыҥныыллар уонна амтаннара ураты буолар. Шу пуэрдар үксүн сир амтаннаах, сир сыттаах, сиикэй, холобура эттэххэ буоллаҕына хортуоппуй уурар сирбит оннук курдук били сиргэ баар дьаама курдук сыттаах буолар. Алиһин дьоннор наһаа интэриэһиргииллэр, бу туохха маарыҥнырый дииллэр. Онтон шен пуэрдар эдэр киһи курдук яркай оҕо самтаннаах буолаллар, сухофрукта курдук сыттаах, яркай бандык оннук амтаннаах буолаллар. Кинилэр көрүҥнэрэ вообще арааһынай буолар. Рассыпной, били хара чэй иһэрбит курдук, любой листовой чэй курдук буолаллар. Сирдэх чэйдэрбиттээһин. Өлүбэтэр били прессованнай буолаллар. Онтон эффектора тутулуга суох, прессованнайдар буола араас размердаах буолуохтарын сөп. Олох маннык кыралартан маннык улаханнарга дылы, өссө улаханнарга били кытайдарга бэйэлэргэ 5 килэлээхтэр, 1 килэлээхтэр маннык улахан тохтор тэриэккэ курдук хатар буолаллар. Мин эһиэхэ билигин икки көрүҥү өрөн көрдөрүөхпүн баҕарабын. Били шуу пуорбут хайдах өҥнөөх буолара, шын пуорбут хайдах буолара, прям маннык харахпытыгар көстөр арааһынай буолар. Бастаан шуу чейн пуэр диэни хайыахпыт, бу буоллаҕына 10 сыллаах чэй. Дьиэҕитигэр өрөргүтүгэр биир чайникка 400-500 миллилитрга буоллаҕына икки чайнай ложканы ылыах. Миэхэ буолла специально мында бу чайникка киирэр ложкалаахпын. Улахан баай сэбирдэхтээх буоллаҕына үөһэтинэн толору ылаҕыт. Онтон кыра оҕус сэбирдэхтэр буоллаҕына ровно үрдүнэн маннык ылаҕыт. Уопсайынан 4 грамм буолар онтугабыт икки чайнай ложкаҕыт. Бу маннык икки чайная ложка курдук размердаах ложкалаахпыт. Уопсайынан 4 грамм буолар. Чайникпытар кутабыт. Уонна буоллаҕына уубутун бастаан кутан бараммыт, бастакы ууну сүөкээн кэбиһэбит. Били чэйдэрбит сэбирдэҕин сайҕыыбыт. Быылаах буолаллар уонна буоллаҕына чай тугунан эттэхпинэ мин чайы уһугуннарабын диэн ааттыыбын. Онтугатын батын сүөкээн кэһэбит. Хыттаан көрөбүт мандык бастакы ууну куттахпытына, ону үөкээтэхпитинэ, чайдарбыт сибирдэхтэрэ уһуктар курдуктар. Хыттаах буолар, били кураатаар оннук хытаһох буолар, маны геаркай уже клавачер буолар. Онтон уубутун сүөкээн бараммыт, билигин чэйбитин өрөргө толору гына кутуохпут. 2-3 мүнүүтэ туруора түһүөхпүт. Холобура, эһиэхэ китайский маннык иһиттээх буоллаххытына, сүөкүй сүөкүүгүтүн чэй өрүөххүтүн сөп. Оннук эмиэ интэриэһинэй буолар. Кыра чааккалартан иһиһим, обычно оннук дегустацияларга оннук гынааччыбын. Бу шенпуэрбын илдьэттим. Маннык кусочек гына. Уонна баччаныламмыт угаммыт. Чайникпытыгар хайыахпыт, бастакы тугун эмиэ сайҕаан ылыахпыт. Бу маннык эмиэ сайҕаан уһугуннаран ылабыт. Чэйбит уже хөп буолла. Бастаан били шупуэрбытын өрбүппүттии кутуоххайын. Бу маннык хараҥа өҥнөөх буолар. Кыһыл, кыһыл яркай бэҥнээх буолар. Онтон шен пуэрбит буоллаҕына күөх чэй курдук сырдык буолар. Табыт. Биир чэйи буоллаҕына, алтата хэттэтэ даже өрүөххэ хэп буолар. Кини амтана бүтүөр дылы мин былаана ардыгар олох түргэн баҕайытык маннык уу кута кутабын чаакка кутатылаан иһээччибин онтон ардыгар туруора түһэбин ээ хайдах эфиги баҕараргыттан оннук бириэмэттэн заваривайдыгыт кылгастык өрөр буоллаххытына били уһугуннарар чэй буолар Уһуннук көрөр буоллаххытына, сылааҕытын таһаарар, сынньатар чэй буолар. Чилилохха киирэргэ бу сэбирдэх чэйдэри иһиҥ, боруобалаан көрүҥ. Араһынай амтаннаах, араһынай дойдуттан сылдьаллар буолаллар. Били маҕаһыҥҥа пакетиктаах чэйи иһэр наһаа хочотоһуох, онно чэй баара да биллибэт. Өссө үксүн пакетига буолаана пластик материаллаах игин буолар, ону итии чэйи ууну куттаххытына доруобуйаҕа оччотооҕух буолар. Онтон булаан хэбирдэх чэйдэр наоборот доруобуйаҕытыгар үчүгэй буолар, ас буһарарга көмөлөһөр, уһуктарга, сынньанарга, сылаа таһаарарга арааһынайдаан өрөн көрөн боруобалаан көрүөххүтүн сөп. Бэйэҕит амтаҥҥытыгар бэйэҕит чэйгитин булунуҥ диэн ыҥырабын. Креативнай индустриялары салайыы маастара 2026 диэн ааттаах тосхол туһунан биһиги бүгүн кэпсэтэбит, ыалдьыттарбытын кытта билсиэххэ. Ол курдук, инновационный менеджмент үрдүкү оскуолатын сайдыыга дириэктэрэ Иннокентий Ксенофонтов уонна Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура, ускуустуба уонна креативнай индустрия университетын идэтийбит эбии үөрэхтээһин киинин начальнига Александр Лаптев. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт Иннокентий Петрович дьайыыттан саҕалыахха. Бу тосхол Саха Республикатын Ил Дарханын Айсен Сергеевич Николаев ыйааҕынан, кини өйөбүлүнэн тэриллибит тосхол буолар. Дьэ, бу тосхол суолтатын, уратытын, кэскилин эн хайдах быһаарыан этэй? Ато бу программа туга үчүгэйэ диэн бу мастер управления в креативных индустриях диэн болар булаа дии биһи тохпут сылбыт сорукпут диэн токуйдааппыт дьон миэстэтигэр менеджер культура эйгэтигэр үлэлиир дьоннор үксэ мында туора искусство журналистика туох маны хардовой специальностаах буолар бэйэлэрэ мынык специалист специалистаах онно мынык управленческай үөрэх хайдах эрэ кинилэргэ тиийбэт диэн быһаарыны ылбыппыт бу Агулкины кытары. Оны бииргэ оҥорон бу именно управленческой салайыы салайыы өттүгэр үөрэх программатын бу оҥорон таһаарбыппыт. Мастер управления в креативных индустриях диэн. Тох бу креативная индустрия өттүтүн барытын бастан туран хабан алабыт. Туох кэпсиибит, туох туохтааҕын кэрдиистээҕин, туохтааҕын барытын ырытабыт оҕону программа иһигэр. Онно бүтэһигэр проект хуруйаллар үөрэнээччилэр. Дьэ, Александр Константинович, бу үөрэх иһинээҕитин дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатыахха эрэ ханнык хайысханан барар? Бу үөрэхпит буоллаҕын биһиэнэ алта түһүмэхтэн турар. Ол курдук буоллаҕына бэйэтэ ис туруга алта түһүмэхтэн турар, а так биһиги истээччилэрбитин кытта түөртэ көрсөбүт. Ол курдук буолла бастакы түһүмэҕэр биһиги билсиһиннэрии, көрсүһүннэрии бөлөхтөрүнэн арахсан бырайыак торумун уонна сыалын-соругун оҥорор курдук былааннаах буолар. Ол буоллаҕына муус устар алтыс күнүттэн тохсус күнүгэр дылы буолуоҕа. Иккис көрсүһүү буоллаҕына онлайн үөрэхтээһин курдук ааһар. Ол онно биһиги ыраах илиҥҥи ыраах илиҥҥи куораттарбыт холобурдарыгар, проектарыгар олоҕуран уонна кинилэр проектарын көрсүөхпүт, билсиэхпит. Итиэннэ улуустарбыт проектарын кытта билсэбит. Үһүс түһүмэхпитигэр буоллаҕына Чурапчы улууһугар көрсөбүт. Чурапчы улууһа буоллаҕына биһиэхэ кэлэн үөрэммитэ. Кини 9-6 тоҕус киһилээх тоҕус томтор ыллыгынан диэн бырайыактаахтар. Алта хамаанда алта киһиттэн турар хамаандалаахтар. Кинилэр кэлэн үөрэммиттэрэ. Манна бу үөскээбит бырайыагы кинилэр олоххо киллэрилбиттэрин туһунан билсиэхпит. Уонна буоллаҕына биһиги кинилэр салаталарын уонна үлэ хайдах үлэлээн хамсаан олороллорун туһунан билсиэхтээхпит. Онтон бэс ыйга уже Онтон бэс ыйыгар буола уже түмүктүүр. Кинилэр бөлөхтөрүнэн кэлэн бэйэлэрин үлэлэрин, тугу олоххо киллэрбиттэрин кэлин биһиги экспертарбыт иннилэрэ кэпсиэхтээхтэр. Олус киэҥ дириҥ тосхол оҥоһуллубут эбит хас даҕаны түһүмэхтэрдээх. Дьэ, ханнык үөрэххэ үөрэтэҕитий? Аха, дьон кэлэн ханнык идэни ыларга эһиэхэ үөрэниэн сөбүй итиннэ Холобурдаатахха хайдаҕай кимнээх кэлэн үөрэниэхтэрин сөп? Биһиэхэ ким үөрэнэ кэлэр буоллаҕына былырыын бу иккис түһүмэх буолар. Иккис тох мустуу хомуйуу буолар буоллаа дии. Бастакы мустуутугар биһиэхэ муниципальнай культура тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ, салайааччылара кэлэн үөрэммиттэрэ, управление культура салайааччылара, үлэһиттэрэ эмиэ кэлэн үөрэммиттэрэ, библиотека үлэһиттэрэ, медиктар, урбаанньыттар, инженердар, журналистар, бу эһиэхэ ойулук хамаандата МВК киэнэ кэлэн үөрэммитэ, кыргыттар үчүгэй кэлэн үөрэммиттэрэ. Осан бу мана ким баҕалаах диэн. Онно туох диэн суох мынык хааччах хуох ну хааччахтаах биир. Икки хааччахтаах точнее. Это биир хааччахтаах. Дьэрэ? Бастан туран үрдүк эбэтэр орто үөрэхтээх буолуохтааххын. Онно бэйэтэ мотивационнай бали хуруктаах булар. Мотивационнай. Бу үөрэххэ кэлэн тугу иһитиннэрэбин, билиэхтээхпин, көрүөхтээхпин диэн кини хуруйар. Оны биһиги анализтаан көрөбүт. Онно буоллаҕына ол бу киһи барсар эбит диэммит үөрэххэ ылабыт. Сайаапкалары ыла сылдьаҕыт? Билигин Сайаапкалары ыла сылдьабыт. Ыла сылдьабыт. Хаһааҥҥа диэри? Кулун тутар бүтэһигэр дылы. Сайаапкаларбын кэтэһэбит. Ол аата үс ый үөрэнэн баран иккис улахан үөрэхтээх специалист буоллум диэн диплом ылабын. Үөрэх Диплом биэрэбит. Бу Арктический да переподготовка болар. Бастыы Бас Бастакы университеттан уже университеттан дипломнаах буолаллар. Дьэ ону түмүккэ дьону сэргэни өссө төгүл ыҥырыахха бииргэ тылынан баһалыста. Баһалыста бу манык бу үчүгэй программа кэлин үөрэнин бирге хайдаммыт республикабытын сайыннарабыт. Эһиги үлэлии сылдьар кэм үлэлии сылдьар миэстэҕитигэр миэстэҕитин уонна боллаҕын тупсарыаххытын кэрэни кэрэхсиэххитин баҕарар буоллаххытына эһиги манна кэлэн хайаан даҕаны билиини көрүүнү ылан барыаххыт. Махтал болохтун күндү ыалдьыттарбыт бүгүн сарсыарда кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр бу тосхолгут үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕарыахха уонна элбэх дьон кэлэн үөрэнэн республикабытын сайыннаралларыгар махтал. Республика сүрүн сонуннарын салгыбын. Саха сиригэр Земские работники культуры программа кыттыылаахтарынан 27 специалист болуоҕа. Земские работники культуры программа кыттарга сайаапканы тохсунньу 12 күнүттэн, муз устар 15 күнүгэр диэри ылаллар. Муз устар 16 күнүттэн ыам ыйын 15 күнүгэр диэри конкурс хамыыйата сайаапкалары сыаналыыр уонна кыайыылаахтары талыаҕа. Салгыы от ыйын сүүрбэ күнүгэр диэри кыттааччылар испиэктэрэ бигэргэнэр, онтон атырдьах ыйын 10 күнүгэр диэри култуура тэрилтэлэрин кытта үлэ дуогабара түһэрсэллэр. Салгыы дуогабардары баттаһыы атырдьах ыйын 25 күнүгэр былааннанар. Бырагыраама кыттыылаахтарыгар 2 мөлүйүөн солкуобай суумалаах биир кэмнээх компенсация төлөбүрэ бэриллиэҕэ. Саха сиригэр санитарнай ыраастааһын кулун тутар маҥнайгы күнүттэн балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри өрөспүүбүлүкэ соҕуруу уонна киин оройуоннарыгар ыытыллыаҕа. Арктика уонна хоту оройуоннарга болдьох арыы хойут муус устар маҥнайгы күнүттэн балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри буолуоҕа. Санатар ааспыт сылга өрөспүүбүлүкэ өрөспүүбүлүкэҕэ 10 тыһыынча 660 субуотунньук тэриллибитэ. Онно 214 тыһыынча киһи кыттыбыта. Субуотунньуктар кэмнэригэр тыһыынча ауһан көҥүлэ суох бөҕү-саҕы тохпуттара быһаарыллыбыта уонна үс тыһыынчаттан тахса бөх мунньар контейнер былаһааккатын нуормаҕа сөп түбэһэр гына оҥорбуттара. Санитарнай ыраастааһын үлэтин Саха Өрөспүүбүлүкэтэ экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ сүрүннүүр. Ветеринарнай аптека үлэһиттэрэ кыылга-сүөлгэ, көтөргө анаммыт эмтэри Россиятааҕы чиэһинэй бэлиэ тиһик нөҥүө атыылаһыахтаахтар. Ол аата ветеринарнай препарат ханна хаһан оҥоһуллубута барыта дьэҥкэ буолар, ону Россельхознадзор үлэһиттэрэ көрөллөр. Дьокуускай биир зоомагазиныгар тиийэн хайдах эмтэнэллэрин, эргинэллэрин ырыттылар. Ветеринарнай препараттар хаһан оҥоһуллубуттарын, атыыга көҥүллэммит болдьох төһө тутуһулларын, хайдах харайалларын, ууралларын көрдүлэр. Маны таһынан кулун тутар ыйтан уларыйыы олоххо киириэҕэ. Ол быһыытынан дьиэ кыылларын уонна сүөһүнү, сылгыны, табаны эмтииргэ туттуллубут эм-том барыта чиэһинэй бэлиэтиһиккэ көстүөхтээх. Ол аата ветеринарнай препараттары, табаардары эргитии хонтуруола күүһүрэр. Регистрация ааһыахтаахтар, честный знакка. Онно бээлэрин учетунан записьтан подтверди гыныахтаахтар. Кинилэр бээлэрин бухгалтерскай учетунан один из животноводства или агрохолдинг бээлэр ханнык үлэлиир программаларынан интегрируйдуохтаахтар. Бүтэһик уларыйыы бу кулун тутар бастакы күнтэн хааланар. Онно буоллаҕына хаһаайыстыбалар холобур бу эмтэрин по экземплярный учет таһаарыахтаахтар. Ол аата систематтан выводтыыллар хас биирдии штука эминэн. Оскуола иннинээҕи үөрэх сылын Саха сиригэр арыйдылар. Манна республика араас оройуонтан уһуйаан үлэһиттэрэ опыт атастастылар. Иитээччилэр маастар-кылаастарга быыстапкалары ыыттылар, итиэннэ аан маҥнайгытын спортивнай күрэххэ кыттан саахымакка бастыҥы быһаардылар. Саната эттэххэ, Россия үөрэх министиэристибэтэ бу сылы оскуола иннинээҕи үөрэх сылынан биллэрбитэ. Дойду үрдүнэн оҕо уһуйааннара үлэ саҥа стандартыгар көһүөхтэрэ. Маннык уларыы төрөппүттэри эмиэ күүтэр. Биһи буоллаҕына бүгүҥҥү мастер-класска бэйэбит бу методичкабытын таһаараммыт кытта кэллибит. Биһиги детсадпытыгар мин киэн туттуум оҕо патриотическай түмэлэ диэн хаһыс да сылбытын бу музейы үлэлэтэбит. Ол ол туохпутунан бу мастер-класс оҥоро кэллибит. Бу манна кэлэн кэлэн турарбыттан биһиги олуһун диэн үөрэбит. Уонна бу бэйэбит мастер-класспытын дьоҥҥо тарҕата уонна бэйэбит эмиэ саҥаны билэ кэлбиппититтэн олус үөрэн турабыт. Саха сиригэр кэрэ аҥардар күннэрин көрсө «Цветы России» диэн улахан быыстапка үлэлиэҕэ. Тэрээһиҥҥэ 27 киргэлтэн турар төрөөбүт дойдутун тириэрдэр ураты сибэккини көрдөрөр юбилейнай киэргэл кыһыл көмүстэн, үрүҥ көмүстэн, титантан, күндү таастартан оҥоһуллубут. туруоҕа. Манна Саха сирин биэс сибэккитэ киирдэ, ол иһигэр Сардаана сибэкки ураты миэстэни ылла. Маннык кэрэ көстүүлэри худуоһунньук-ювелир Маргарита Зимина да оҥордо. Быыстапканы кулун тутар иккис, 27 күннэригэр диэри көрүөххэ сөп. Сонуммут итинник саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ таһаарыылаах буоллун. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, республика сүрүн сонуннарын көрдүбүт. Дьэ, саас диэн эйиэхэ хайдаҕый, Нюргена? Саас диэн уһуктуу буллаҕа дии. Аха, туох барыта дьэрэкээн өҥүнэн киэркэйэр, өҥ дьүһүн элбиир, дьон-сэргэ сүргэтэ көтөҕүллэр, дьону көрөн киһи эмиэ үөрэр, көтөр уонна хайда эрэ үөрүү аргыстаах курдук ааһар бу ассоциациялыыбын саа. Оннук ээ, ону кытта ыарыыларбыт эмиэ күөдьүйэллэр. Хомой оҕолор эрэ оттон хомолтоно онтукпут. Кынан баран онно болҕойуохха наада. Киһи хараҕын симпэт буоллаҕа диэн биир. Гайморит, синусит ыарыылар билигин саамай үөдүйэн турар кэмнэрэ буолар сааскы кэмҥэ. Дьэ, хас көрүҥнээҕи хайдах эмтэнэбит? Бу туһунан Дьулус Иванов бэлэмнээбит материалыгар көрүөххэ, быраас сүбэтин истиэххэ. Үтүө сырданан бүгүн оттон биһиги синусит онно гайморит диэн туох атыннааҕын туһунан кэпсэтиэхпит. Синусит диэн бу тымныйыы буолар. Синус диэн тылтан үөскээбит, ол эбэтэр дьэ биһиги төбөбүтүгэр буоллаҕына пазухалар бааллар. Киһи төбөтүгэр хас даҕаны пазуха баар. Бу гайморов пазуха диэн баар, бу сүүспүт пазухата диэн баар, решетчатый пазухалар уонна бу клиновидный пазуха диэн баар. Бу пазухалар барыта бэйэлэрэ туспа тымныйыылаах буолуохтарын сөп, ол уопсай аата синусит диэн буолар. Ол эбэтэр дьэ синусит диэн биир уопсай тымныйыы аата. Онтон бу гайморит диэн ол эбэтэр дьэ бу биһиэхэ иэдэспитигэр баар гайморов пазуха тымныйыыта буолар. Онон буоллаҕына бу биир диагнозтар диэн ааттыахха сөп. Ол эрэн синусит бу уопсай ааттаах диагноз буолар. Хайдах эмтэниэхтээхпитий, тугу гыныахтаахпытый? Онон бастан туран бу манна биһи причинэтин билиэхтээхпит, туохтан үөскээбитин, бу вирустан үөскээбит ту бактерияттан ду диэн, онотун биллэн турар бырааска тиийэн көрдөрөр быдан сөптөөх хардыы буолар, тоҕо диэтэриттэн сэрэйэн көрөн эмтэннэххэ киһи устугурдан кэбиһиэҕин сөп бу ыарыыны. Эмтэнээһини ылан көрөр буоллахха, биһиги бу сүрүннээн причинэтин эмтиэхтээхпит, ол эбэтэр противовируснай эмтэр, антибиотик иһиллиэхтээх. Ол эрэн бу хаһан иһиллиэхтээҕэ эмиэ киһи бэйэтин туругуттан тутулуктаах. Онон эбиитин бу барыта бүтүннүү бу маннык симптоматическое лечение диэн ааттыыллар дии. Ол эбэтэр биһиэхэ туох жалобалаахпытый, ол онтон көрөн биһиги муннубут бүлэннэҕинэ муннубутун арыйыахтаахпыт, муннубут уутуттан буоллаҕына, уу сүүрэр буоллаҕына онтукабытын сууйуохтаахпыт. Онтон өскөтүн ыалдьыт түгэннээх буола біз болевище иһиэхтээхпит. Бу анатомията уларыйбатах түгэннэргэ сыһыаннаах ити эмтиир ньыма буолар. Ол эбэтэр дьэ бу көннөрү вирустан дуу, бактерияттан дуу, холобура бу ыалдьыбыт ыарыһах бу маннык көннөрү эмтэнэр, онон ааһыаҕын сөп түргэнник. Дьэ иккис категория буоллаҕына бу анатомията уларыйбыт, ол эбэтэр муннутугар травмалаах ыарыһахтар бааллар. Ол эбэтэр биһиги бу муннубут муннубут тас өттүтэ баар бу, оны ис өттүгэр маннык мунну перегородката истиэнэтэ баар. Ол перегородкабыт туора хамсааһыннаах, туора барааһыннаах баар буолуоҕун сөп. Онтон бу туора барааһын баар буоллаҕына, оччотугар биһи салгыммыт сыыһа барар, онон бу киирбит бактерияларбыт, вирустарбыт мунну иһигэр хааттаран хаалаллар, онно бу уустугураннар, дьэ бу синуситтар, тымныйыылар салгыы барыахтарын сөп. Онон оттон бу кыратык анатомияны кэпсиир буоллахха, биһиги муннубутун уонна пазухалары биһиги дьиэ курдук ханыахтаахпыт. Биһиги муннубут биир маннык уһун коридор, ону коридор ааннардаах. Ол ааннарбыт биһиэхэ бу пазухаларбытыгар киирэр ааннар буолаллар. Онтон бу хосторбут биһиэнэ өрүүтүн бу үчүгэйдик сылдьалларын тустарыгар, ыраас буолалларын тустарыгар ол ааннар аһаҕас буолуохтаахтар. Онтон бу вирус, бактерия киирдэҕинэ ол аан хабыллан хаалар, ону бу хоспут иһигэр халгын хатаан киирбэт буолан хаалар. Онон оттон биһиги бу коридорбутун, онно ааннара босхолооһун, онно арыйааһын диэн буолар биһиги сүрүн эмтиир ньымабыт. Онон оттон бу синуситтарга туох диэн сүбэтиэхпиний? Өскөтүн эһиги туохтан ыалдьыккытын билбэт буоллаххытына, өрүүтүн бу маннык тымныйаҕыт, муннугутуттан ириҥэ сүүрэр, төбөҕүт өрүүтүн ыалдьар буолар. Оннуттан өрүүтүн эһиэхэ синусит, гайморит, фронтит диэн диагнозтары туруорар буоллахтарына, эһиги бырааска көрдөрөҥҥүт, снимоктатаҥҥыт, бу анатомияҕытын бэрэбиэркэлээҥҥит, бу перегородкаҕа туора хамсааһына баар дуу суох бу хроническай тымныйыы пазухаҕыт иһигэр баар дуу суох диэн бэрэбиэркэлэниэххэ наада. Ыллын даҕаны антибиотик иһэҥҥин, сууйан кэбиһэҥҥин, онон үчүгэй буолан хаалар диэн буолбатах. Тэ биллэн турар биһиги антибиотиктары аныыбыт, мунну сууйааһына, бу муннуга спрейдары аныыбыт. Ол эрэн бу барыта сөпкө анаммыт буолуохтаах, онон бу причинэтин билэммит, анатомиятын учуоттааммыт, уонна бу билиҥҥи хайдах туруктаах бу биһиги ыарыһахпыт сылдьарын барытын үчүгэйдик чинчийэн көрөн бараммыт биирдэ эмтиэхтээхпит. Күндү биир чэгиэн буолун уонна чөл буолун. Уһулуччулаах учуутал Надежда Евгеньевна Самсонова төрөөбүтэ 125 сылыгар уонна Хатас орто оскуолатын 110 сылыгар анаан учуутал Самсоновтар ааттарын үйэтитэр тэрээһиннэр бу күннэргэ буолаары тураллар. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Парфений Никитич уонна Надежда Евгеньевна Самсоновтар ааттарынан Хатас орто оскуолатын дириэктэрэ Николай Владимирович Слепцов уонна Хатас орто оскуолатын тэрийээччи педагога бу Самсоновтар тустарынан испиктээк режиссера Прокопий Алексеевич Николаев. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, быйыл эһиэхэ олус суолталаах сыл буолар эбит. Дьэ, Николай Владимирович, бастан туран бу Надежда Евменьевна уонна Парфений Никитич Самсоновтар тустарынан көрөөччүлэргэ сырдатыахха, кэпсиэххэ, кинилэр үлэлэрин, айар олохторун. Үтүө сырданнан биһиги оскуолабыт Парфений Никитич уонна Надежда Евменьевна ааттарын сүгэр. Кинилэр буолла биһи оскуолабытыгар сүбэ биэс сыл үлээбиттэрэ. Уонна бу бэҕэһээ кулун тутар бастыы күнүгэр Надежда Евменьевнабыт 105 сааһын туолла. Онон да биһи эрдэттэн былырыын бэлэмнэммиппит. Ол курдук бу оскуола коллектива, төрөппүттэр кыттыһаммыт Хабаровскайга икки бюст сакаастаабыппыт. Ол бюстарбыт кэлбиттэрэ. Онон хассын 11 чаастан оскуола иннитигэр ол икки кинилэргэ анаан бүүспүтүн бүүстарбытын арыйыахтаахпыт. Уонна биһи Тускул сынньалаҥ киинин кытта наһаа ситимнээхтик үллүүбүт. Ону кинилэр биһиэхэ этии киллэрбиттэрэ. Бу Дмитрий Федосеевич Наумов саха народнай суруйааччытыгар испиктээкил суруйарга сценарий оҥотторуохха диэн. Ону да биһи Тускул сынньалаҥ киинин кытта кыттыһаммыт ол ону хоруттарбыппыт. Дмитрий Федосеевич бэйэтэ аҕалан оннук көрдөрбүтэ, биэрбитэ. Ону буоллаҕына бу испиктээкили бу Прокопий Алексеевич бэйэтэ култуура эйгэтигэр үлэлээбит буолан, ону ылсан былырыын биһи оскуолабыт 110 сааһын бэлиэтээбитэ ахсынньы ыйга. Онно ол Тускул сынньалаҥ киинигэр көрдөрбүппүт. Онтон дьэ хассын саамай доргутуулаах күммүт Саха театрыгар киэһэ 5 чаастан бу Самсоновтар олохторун көрдөрөр спектаклы хассын көрдөрүөхтээхпит. Дьэ, испиктээк режиссеруттан туоһулаһыахха Прокопий Алексеевича сиһилии сырдатыаҥ дуо бу испиктээк уратытын туһунан? Оттон бу үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр бу спектакль туга диэн сүнньэ диэн бу учууталларбыт олохторун туһунан. Урукку кэмҥэ учуутал олоҕо хайдах ыараханын, кинилэр хайдах ыараханы көрсөннөр бу былыргы сэрии кэннэ үөрэҕэ суох оҕолорго бу бэйэлэрин методтарын туттаннар оҕолору бу үксүн учуутал гынаттаан, үлэһит гынаттаан гыммыт спектакль туһунан буолар. Спектакль үс хартыынаттан турар. Үксүн бары учууталлар этэн, бары учууталлар оонньууллар уонна оскуолабыт оҕолоро. Дэ учууталлары артыыстатар диэн туспа ыарахан үлэбит. Холобур, чэ мин урут дойдубар сылдьаарын норуотун туохтаатым, театрдаатым. Бу Хатас оскуолатыгар үлэлээбитим үһүс сыла. Николай Владимирович туһунан ыҥыран ылбыта. Ол кэнниттэн бу үлэн-хамнаһым бара турар уонна бу хассын үлэ тугун диэххэбий? Сүрэхтэнии. Сүрэхтэниим диэ курдук. Улахан долгуйуу булла. Улахан долгуйуу аха. Артыыстарым да долгуйаллар, бэйэм да долгуйабын. Хуруйааччы Дмитрий Федосеевич да долгуйар холобур. Бэҕэһээ күн бэҕэһээ эрийэн баран долгуйаҕын дуо диэн ыытар этэ. Вот. Кырдьык долгутуулаах түгэн буллаҕа дии. Аны туран бастакы аны туруоруута дьиннээх били үөрэхтээх артыыстар буолбакка оскуола үлэһиттэрэ, учууталлар, норуот дьоно оонньууллар эбит. Ол туһунан биһиги өссө кэпсэтиэхпит кылгас угуйук кэнниттэн күндү көрөөччүлэрбит ыраах тэйимэҥ биһигини кытта бииргэ буоллуҥ угуйукка бардыбыт. Өссө үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр биһиги салгыы кэпсэтэбит. Биһиэхэ Хатас сириттэн утуттан ыалдьыттар кэлэн олороллор. Ол курдук Парфений Никитич уонна Надежда Евгеньевна Самсоновтар тустарынан испиктээк көстөөрү турар бэлиэ даатанан ол туһунан биһиги салгыы кэпсэтэбит. Дьэ бу кырдьык норуот күүһүнэн тахсар испиктээк буоллаҕа дии. Манна туох диэн этиҥ этэй? Оттон мин наһаа киэн туттабын. Бу оскуола коллективиттэн, төрөппүттэртэн, уопсайынан Хатас дьонуттан сэргэтиттэн тоҕо диэххинэ ити норуот күүһэ, көмүл күүһэ дииллэрин курдук биһиги бу хассын үһүс бүүспүтүн турарбыт. Ол иннинэ Прасковья Павловна Федорова хопхуоска отуттан тахха үлэлээбит соҕотох далбар хотуҥҥа 95 сылыгар эмиэ турубуппут. Билим буолла бу эмиэ бэйэбит үп-харчы хомуйаммыт туруорабыт. Аны спитик Прокопий Алексеевич эппитин курдук биир даҕаны артыыс оттон аттаах уоллаах артыыс суох. Барыта оскуола оҕолоруттан аҕалаан үлэһиттэр кытталлар. Онуттан биһи оскуолабыт агробизнес оскуолата буолар. Ону бу биһиги оскуолабыт биир хаамай ситиһиитэ диэн бу улахан үлэбит соботтон уха. Ону биһи бу Ил Дарханмыт көмө наборугар киирэммит уопсайа алтуонтан тахха тыһыынчаны уолаттарбытыгар ыытан олоробут. Анал байыаннай дьайыыга ону уолаттарбыт барахсаттар алдьархай сөбүлүүллэр, кэтэһэллэр. Оннук бөҕө буоллаҕа дии, уопсайынан ити үтүө дьыала билигин маннык салҕанара, ыытыллара олус суолталаах. Аны туран өйдөбүнньүк бюст эмиэ оҥоһуллан бу тураары турар дии туһунан эмиэ кылгастык хэгэтиэххэ, кэпсиэххэ. Ата хассан ити марын эппитим курдук Порфирий Никитичка уонна Надежда Именьевнаҕа икки бүүс арыйаары сылдьабыт. Ону Хабаровскайга эдэр Босов Роман диэн скульпторы булбуппут. Кини бу иннинэ туохха дириҥ агро оскуолатыгар доосоҕо анаан туруорбуттар этэ. Ону көрөммүн, ону билэммин ол уонаттан сыаната удамыр диэххэ наада. Сөп күндү ыалдьыттар, улахан махтал бүгүн сарсыарда кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр уонна дьэ сарсыҥҥы буолаары турар тэрээһиннэргит барыта санаа хоту ааһарыгар баҕарабыт уонна кырдьык уһулуччулаах учууталлар Самсоновтар ааттара мэлдьи дьон сэргэ сүрэҕэр иҥэн сылдьан сырдык сулус кэриэтэ сырдыкка кэрэҕэ үөрэххэ угуйа турдун. Махтанабыт. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттарбыт. Онтон биһиги биэриэбитин салгыыбыт, чахчы даҕаны бу сандал саас уһуктуу кэмэ диэн мээнэҕэ эппэтэхпит. Ол курдук оттон бу кэмҥэ маннык курдук үтүө тэрээһиннэр ыытыллаллар. Олус диэн биһиги бу республикабытыгар элбэхтик ыытыллар дии. Онтон бу кулун тутар ый сааскы ый буоларын бэлиэтэ биһиги өбүгэлэрбит саҕаттан бу күнү-дьылы араастаан билгэлииллэр этэ. Онон бу чааска эһиэхэ анаан кулун тутар ый бэлиэтин, суолтатын, уратытын таһаарабыт. Кулун тутар Дьөһөгөй. Хоруу, хоруу, хоруу! Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килбэппит, дьиэни диэлитээччи, күрүөнү уһатааччы, алтан сэргэни анньааччы, аал уоту уматааччы, күн Дьөһөгөй Айыы Тойон, бэттэх көрөн мичик гын. Дом, кулун тутар ыйга Дьөһөгөй Айыы чугаһыар. Өбүгэлэрбит этэллэринэн сырдык уонна хараҥа, сылаас уонна тымныы охсуһар кэмэ. Ол иһин кубулхаттаах кулун тутар ыйа, саас кэлэр ыйа диэн этэбит. Кулун тутар ыйга күн уота сылыйар, таһырдьа уурбут хаһаас аспытын салгын сиир. Тыа сиригэр олорор ыал аһын-үөлүн сайыҥҥы иһэр мууһун булууска уурар. Салгын чэбдик да чэбдик буолар. Былыр тот салгын диэн ону этэллэрэ. Оннооҕор сур бөрөлөр салгынынан эрэ тотон сылдьыан сөптөөх кэмнэрэ буолара. Былыыр-былыр Үрүҥ Айыы Тойон үөһээ дойдуттан кынаттаах сылгыны кытта киһини орто дойдуга анаан түһэрбит. Сылгы кинини Аал Луук мас үүнэн турар төрдүгэр олохтообут. Аал Луук мастан үрүҥ илгэ таммалыы турара үһү. Киһи ону эмсэхтээн үүнэн, үрдээн бухатыыр буолбут. Онтон Дьөһөгөй сылгы төрдө буолбут. Сылгы баар буолла даҕаны дьоҥҥо хаһаайыстыба, дьиэ-уот баар буолар. Өбүгэлэрбит өйдөбүллэринэн дьон Аал Луук мас тула дьиэлэнэн-уоттанан, сүөһү-сылгы иитэн, үлэлээн-хамсаан олорбута. Үлэһит киһи олоҕун үчүгэйдик оҥостор диэн былыр-былыргыттан этэллэр. Билигин даҕаны оннук. Үлэһит киһи кэскилэ киэҥ. Туллук хаара кулун тутар ый ортотугар сыыр сирэйин хастыыр, мас көмнөҕүн көтүтэр тыала түһэрэ. Онтон туллук хаара түһэр, ону кытта туллуктар кэлэллэр. Туллук кэллэ да саас буолар, кэбиһиилээх окко түһэн от сыатын сииллэр. Туллук былыр уол оҕо бастакы булда буолар, кыл туһаҕы иитэн бултуура. Дойдуга атырбыт сүдү аллас Тэбэр сүрэҕэ килбэйэр кинигэ Айылҕа чочубут кэрэ куобар эбэ Барыларыттан ураты кэрэ дьүһүннэ Кини күстээх тапталын уота Ис-иһиттэн сыдьаайа сылдьара Кини аара долгута Санааларбын саһылыыр курдуга Хараҥаҕа сырдык дьүһүнүн Күлүмүрдэн көстөн аһара Санаргыр кэмэрэн кэрэ уобараһын Санаабын таайан сүрэхпин сылыта Кини күстээх тапталын уота Ис-иһиттэн сыдьаайа сылдьара Кини аара долгута Санааларбын саһылыыр курдуга Олоҕум тулалыыр эйгэм кэрэттэн, Эйигин көрдүбүн салгын кутум нөҥүө. Мин ыраах санаабын тайбыт курдук, Күлүм гынан аттыбар бар буолаҕын. Кини күстээх тапталын уота Ис-иһиттэн сыдьаайа сылдьара Киһини аара долгута Санааларбын саҕалыыр курдуга Санааларбын саҕалыыр курдуга Браво! Кирилл Матвеев сабыс-саҥа буруулуу сылдьар ырыатын иһиттибит. Иван Иванов тылларыгар уонна дьүрүлүгэр «Кэрэ куо» диэн ааттаах ырыа биһиги саҥа күн биэриибитигэр сүрэхтэннэ. Ол курдук кулунтар ахсыс күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан судаарыстыбаннай опера уонна балет театрыгар саха эстрадатын чаҕылхай ырыаһыта, Саха Республикатын култууратын туйгуна Кирилл Матвеев «Сүрэхпинэн» диэн ааттаах улахан айар киэһэтин көрдөрөөрү сылдьар. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит. Кирилл, сарсыардааҥы биэриибит ыалдьыта. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, Кирилл. Дьэ, иккис улахан түһүлгэҕин тэрийэн эрэҕин. Төһө долгуйаҕын, бэлэмнэнии хайдах бара турар? Бэлэмнэнии күүскэ бара турар. Күн аайы үлэ бөҕөтө, билин хаҥарыаларбын эмиэ бэлэмнээһин, үҥкүүттэрбин кытта үлэлээһин. Оны хадараттан уже бу неделя буолар буолаа Бу неделя уже воскресенье буолар, онон күнтэн күн долгуйарым күүһүрэртэн күүрэн иһэр. Олох. Бүгүн утуйбат буолан эрэбин. Долгуйаммын. Долгуйуу буллаҕа дии. Кэнсиэр тэрийии диэн бэйэтэ улахан тургутуу, хас биирдии артыыска эппиэтинэс. Тоҕо чуолаан билигин кэнсиэртииргэ сананныҥ? Икки сыллааҕыта бассыга эркэһэм оҥордоҕум дии, дьолтааһын оҥорбутум. Онотон бу икки сыл тухары гастролларга даҕаны ыһыртахпына, араас сирдэргэ ыллыһыртахпына, куруук дьонум наар ыйыталаһаллар. Хаһан концертыгыный, хаһан концертыгыный, иккиһин хаһан оҥороҕунуй. Бастакы концертпар билиэппэр бүтэн хаалбыт уонна элбэх баайки тиксибэтэҕэ дьонуттан тиксибэтэхпит көрүө этибит, дьиэ этибит, хаһан оҥороҕунуй дьонуттан. Хада эрэ бэйэм даҕаны нууччалыы тахабы чувствуйдуурбунан диэбиттэ быйыл оҥоруохпун наада эбит диэмин. Онон бу кулун тутар аҕыс күнүгэр бу этэргэ дылы били 8 марта кэрэ аҥардар күннэрэ эмиэ биир хаҥа дьыл курдук бырааһынньык эмиэ олохтон бүтүн республиканан бүтүн аан дойдунан ылар бырааһынньыкпыт онон бу курдук улахан бырааһынньыкка эмиэ хайдах эрэ айар киэһэм оҥордохпуна быдан ордук диэммин иллэрээ сыл эмиэ ровно 8 марта оҥорбутум Онтон бу даата миэхэ дары быдан чугас курдук. Хастан буоларый кулун тутар ахсыс күнүгэр? Түөттэн уна хэтте чаастан буолар опера, театр опера и балет. Сөп. Онтон дьэ Кирилл эн бэйэн тускунан эмиэ хырдата түсэрэ. Хантан ханнааххын, кимтэн киннээххин, дьонун сэргээн, удьуоруун, туһунан көрөөччүлэр эмиэ оннук көрөөччүлэр эмиэ олус интириэһиргиир, сэҥээрэр буолуохтаахтар. Мин былааны бэйэм Нам улууһун Көбөкөн нэһилиэгиттэн төрүттээхпин, Кырачаан дэриэбинэ Көбөкөн диэн. Онно оттон оскуолабын бүтэрэн, онно олорбуппут. Ото билигин былаана былырыын көһөн кэлбиппит Намҥа бэйэтигэр. Дьонум эргэм уже ийэлээх аҕам быраатым Намҥа бэйэтигэр олороллор. Аҕам Нам коммунтепланергаҕа үлэлиир. Ийэм булаҕын хахатын учуутала. Бииргэ төрөөбүт быраатым ото төрдүс класс. Кырачаан киһибитти. Эстрадаҕа ыллаабытыҥ уонча сыл буолла баһылаах дии. Отон как раз бу ааска Айсалын олорон эрэ мечейдии олорон эрэ кэсэппиппит ханаан кэлбит. Хас сыл буолла ыллаабыппыт диэн ону оскуоланы бүтэрээт даҕаны мин Аркадий Алексеевка кэллэҕим дии. Саха Республикатын норуот артыыһыгар кини Дайар сахалар бөлөххө кэлэн ыллаабытым. Онтон аахтахпына быйыл уже 11 сылын ыллыы дьарайбыт. Ол оҕо иннэ даҕаны оскуолаҕа дьон ыллаабытым буолуо. Оскуолаҕа эмиэ дьон ыллаатаҕым күрэх бөөтө. Кыра дахтола киинэ өйдүөхпүттэн наа күрэх бөөтөр кыттар этим. Хас саастаах даҕаны ол Оннук тоҕо. Ото ти Аркадий Алексеевка дайар сахаларга кэлэн барым уже кыралаан улахан ынааллаан хаҕалаатаҕым дии. Ол онтон аахтахпын ол быйыл уже 11 сылын ыллыы дьон. Тоҕо сүрэхпинэн диэн ааттаатын кэнсиэркин? Бырыаттан бырыам икки сыллааҕыта эмиэ суруллубута. Бастакы айар киһи анаан уруйан биэрбитэ. Сахабыт Республикатын үтүөлээх артыыһа, норуот тапталаах ырыата Далаана тылыгар уонна матыыбыгар. Кини хайдар оттон бу ырыа маннык ырыаны ыллыаххын наада, иһин биир таптал туһунан наада уонна этэн турар да бу кэннэ олох ыал буолбатаххына эһэрэн диэн туран ото бу ырыа толорор ырыаларбыттан эмиэ биир хаама сөбүлээн толорор вокальнай ырыам буолар, онуттан хайдар эбэм эмиэ чугастык ылынар буоламмын бу то хайдар бырааһынньыкка эмиэ сөп түбэһэр дии, кэрэҥэрдэргэ эмиэ сөп түбэһэр, онуттан хайда бу сүрэҕим бэйэм тугу этэринэн этэргэ дылы чувствуйдаан дии концерпын аттырга. Дьэ, концертка ханнык ырыалары истиэхпитий, кимнээх кыттыахтарай, баар буолуохтарай? Концертка оттон хаам оттон эдьиийдээтэр эдьиийдэрим иһин биир Сахабыт Республикатын төлөөх артыыһа Сахая, Сахабыт Республикатын культуратын туйгуна Айса иһин биир эдьиийдэрим хаамай чугас дьонум баар буолаллар. Ону тэҥэ билигин доҕорбунаан эмиэ үрдэлгэ быйыл кыттыбыта, үчүгэй баада кэдэр кэскиллээх ырыаһыт Иннокентий Черемкинин эмиэ хабыс саҥа дуэт оҥордубут. Оннуттан саамай долгутар эмиэ кыттааччым Россия народнай артыыһа Айталина Савична Адамова кыттар. Дьэ кырдьык улахан таһымнаах ырыаһыттар кытталлар эбит кэнсиэркэр. Уоннаттан бу буолаары турар айар киэһэҕэр билиэттэри хантан ылыахха сөбүй? Сахаконцерт.ру сайтан. онлайн ылыахтарын сөп, дьиэттэн олорон хантан баҕарда, ону тэҥэ туох баар куорат центральный кассаларыгар бардыгар баар. Билет бар. Билет отто иһин бар. Иһин бар. Таатын күндү көрөөччүлэрбит олус түргэнник бүтэн хаалааччы. Уонна оттон бу кулун сурахсыз күнүгэр ханна барабытый, хайдах сынньанабытый диир буоллаххытына, эһиги Кирилл Матвеев түһүлгэтигэр сүрэхпинэн диэн ааттаах түһүлгэтигэр иккис улахан сольнай концерыгар бараргытыгар баҕарабыт. Дьэ уонна түмүккэ көрөөччүлэргэр биир-икки тылынан баҕасынаҕын тиэрдэр. Ото уонна бастан тураммын күндү саха сахам дьонун барыгытын сааскы маҥнайгы күннэринэн итиитиник эҕэрдэлиибин. Уонна тобукулун тутар бу ахсыс күнүгэр, кэрэ аҥардарбыт күнүгэр, саҥа моттулахан бырааһынньыктар барыгытын айар киэһэбэр ыҥырабын. Кирилл махтал буолуохтун бүгүн хасыда кэлэн ылыжтаабыккар. Күндү көрөөччүлэр, эпирбитин түмүктүүбүт көсүөхэ дири.